أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali tentu la ali toolu la, ali niŋ ali kontoŋolu la. M be a fo la ali ye nte le naata naŋ jaŋ koteŋ, Shorty Jammeh, puru n niŋ ali ye kacandiŋ ke jaŋ. Kacaa miŋ ye a loŋ ko a te jamfa la, parce que m be 30 minutes ke la, parce que bii footballolu le be keeriŋ. M be kacaa miŋ ke la, wo le be dendiŋ kuwolu la miŋ be keeriŋ Gambia bii tiloo la teŋ. I kuwolu balafaa warata baake. M baadiŋ Gambiyanoo, ali la kuwo balafaa warata. Ali si Allahumma salloo siyandi, ali ye astafurulaayoo siyandi. Parce que wo bankoo a be taa kaŋ, a be duŋ kaŋ masiiboo le bulu. Kuriyaa kuriyaa ye a miira doroŋ, i be a je la Gambia kono le. Feŋ wo feŋ, batandiri wo batandi i ye a miira doroŋ, i be a je la Gambia kono le. Gambia mu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko a la kuwo balafaa warata baake. Gambia loŋ bankoo ti miŋ ye a je ko bankoo diŋolu, dindiŋolu, fondinkeelu ye i baŋ dookuwo la, i ko i te dookuwo ke la. I ko i te jimi la, i ye dookuwo ke. M balafaata semester le ye, m balafaata moolu ye minnu be tubaabuduu. M balafaata ntolu faŋolu ye. Princess Bintu Bama, i saama, i wulaara. M balafaata ntolu ye, ntolu miŋ be tubaabuduu. M balafaata moolu ye minnu ye a loŋ ko i la jikoo maŋ tara feŋ wo feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke ntolu tubaabudunkoolu ti. M balafaata ali ye Gambiyankoolu, Gambia fondinkeelu, aniŋ Gambiyankoolu minnu be Gambia, ali si ali tuloo loo daŋ domandiŋ. Kuu le be keeriŋ duniyaa kono. A be a saabu la, moo doolu niŋ i la moolu be kuyaa la minnu be tubaabuduu bii, i be siiriŋ tubaabuduu jaŋ. Minnu be wo saabu la, wo le ye a tinna koleyaa miŋ be keeriŋ duniyaa kono tentiŋ, a koleyaa semboo waramaa bee a ka naa laa tubaabuduu le kaŋ. Ali la moolu ka kodoolu bondi daamiŋ. Greetings, Habib Dabo. Ali be jikiriŋ ali la tubaabuduu taalaalu, tubaabuduu siilaalu miŋ na, bataa le be wolu kaŋ. M baadiŋ Gambiyanoolu, ali ali tuloo lamoyi. Ali be jikiriŋ moolu miŋ na tubaabuduu kono jaŋ, bataa le be i kaŋ. Anduŋ a bataa maŋ tara talaa kaŋ, a bataa be wara kaŋ baake le. Mami Gano, wa alaikum salam. Muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, bii tubaabuduu kono jaŋ bii. Bii tubaabuduu kono jaŋ, i wulaara, Princess Bintu Bama. Bii tubaabuduu kono jaŋ bii, gaasoo maŋ taa soto la ɲiŋ waatoolu kono. Wo ɲaamaatoo i ka a fo miŋ ye ko Putin. A ye a la gaasoo soroŋ ne de. A ko tubaabuduu bankoo la a te gaasoo dii la i la kotenke. Baawo wolu ko i ka taa ate le kelendi. A ko a te gaasoo dii la i la kotenke. Bo koma hello. Woto ali la moolu minnu be siiriŋ tubaabuduu, m baadiŋ Gambiyanoolu, bataa bi naa i kaŋ, anduŋ niŋ bataa naata wolu kaŋ, alitolu Gambiya, alitolu le be a bataa fiili la. Parce que nuŋ to i ka kodoolu miŋ kii, i te naa wolu kii la noo. Feŋolu daalu balafaa kaŋ jaŋ baake bii tubaabuduu. Tida Jallow, i be ɲaadii? Bii feŋolu daa be koleyaa kaŋ jaŋ baake bii tubaabuduu bankoo kaŋ bii. Ŋa a loŋ moo doolu, ali buka wasa. Janniŋ ali be ali diŋolu batandi la, ali be ali bitankeelu batandi la, ali be ali bitaŋ musoolu batandi la, ali si ɲiŋ video lamoyi. Ɲiŋ video be ali maakoyi la, ali te kamfaa la ali la moolu kamma, niŋ i ye i buloo talaa. Mandinkoolu ka a fo miŋ ye, i ye i buloo yoora. Niŋ i ka wuli 10 le kii, a si ke i bi naa wuli luulu le kii la, waraŋ wuli naani. Muŋ ne be wo noo la? Koleyaa le be laa kaŋ tubaabuduu kaŋ jaŋ. Koleyaa miŋ ye a loŋ ko ate le be koleyaa la hani Gambiya ti. Bii niŋ i taata France to, France. Ŋa commence France to. Bii niŋ i taata France to, Faransinkoolu la mansakundaa, i ye a fo comme minnu ye compagnie soto teŋ, puru i ye i la gaasoo miŋ taa, i ka munafaŋo miŋ soto gaasoo bala, i ye a talaa baake. Anduŋ i bi naa waatoo le soto la, waatoo miŋ be a tinna, kuraŋo te naa soto la dulaalu doolu to, suutoo tayimoo doolu la, kuraŋo te naa soto la wo dulaalu doolu to, France bankoo kaŋ. Itolu be wo strategy le taa kaŋ, because i maŋ miirali doo soto, miŋ be a tinna i la gaasoo be i sii la, aniŋ i la kuraŋo be i sii la. Saayiŋ i ye planoo miŋ dadaa, wo loŋ ko, compagnie baalu minnu ye a loŋ ko i warata, i be waatoo le dii la i la, miŋ ye a loŋ ko i be i la lampoo side kiliŋo dulaa bee faa la le, niŋ moo maŋ tara dookuwo la jee, miŋ nene maŋ ke. I nene maŋ miira ko miŋ be ke la. Woto, ali la moolu miŋ be Tubaabuduu, alitolu Gambiyankoolu, ali a kata, ali ye businessoo ɲiniŋ. N so, n so, n so, n so, luŋ wo luŋ n so, a maŋ beteyaa. N be siiriŋ ŋa n buloolu laa ɲoo kaŋ, n be kaari batu kaŋ, n be kaari batu kaŋ. A maŋ beteyaa. Ibrahima Tunkara, thank you. Good evening. Ali siita, alitolu Gambiya diŋolu. Ali ye ali buloolu bee taa, ali ye i laa ɲoo kaŋ, ali bulu fuloolu bee. Ali ye i bee taa, ali ye i laa ɲoo kaŋ. Ko alitolu te dookuu ke la. Ali be jiki la moolu le la, minnu ye a loŋ ko wolu le be Tubaabuduu. N ko bii tiloo la, Tubaabuduu a ka naa koleyaa ali la, a ye a kumaasi faŋ. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye keemaalu soto Gambiya, Tubaabuduu, ali keemaalu be Tubaabuduu, alitolu musoolu be Gambiya. Koleyaa ka naa naŋ, plenoolu daa be lafaariŋ, i be plenoo daa lafaa la luŋ wo luŋ. I keemaa ka naa fula, naa saba miŋ ke Gambiya. Aisa Njie, how are you? I keemaa ka naa kiliŋ, naa fula, naa saba ke Gambiya saŋo kono. A te naa noo la noo kotenke. Parce que plenoo daa bi naa koleyaa la baake, ka a saŋ ka taama. Woto ali si balafaa soto, ali ye hiinoo soto. Ibrahima Njie, how are you? Ali ye hiinoo soto, ali la siilaalu ye minnu ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ Tubaabuduu bankoo kaŋ. Ali si a miira ko kunuŋ, ali si a miira ko kunuŋ, i be ali maakoyi la kaŋ a ɲaama, i be kodoo kii kaŋ a ɲaama. Mansa Burama, i be ɲaadii? Niŋ i ye a je i maluta faŋ, doolu be malu la, ŋa a loŋ doolu ka malu baake. I be malu la faŋ ka a fo le ko n be kodoo talaa la le. Bari i be a kii la le miŋ be a tinna, i buloo be talaa la. Tafa Ka Dramé, how are you? Woto ali a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye, ali ye kunuŋ miira ko, i ye a noo le kunuŋ de, bari bii feŋ ne be keeriŋ Tubaabuduu. Alaikum salam, Mos Jack Brown. Brother Famara, i be ɲaadii? Ali si a miira ko kunuŋ, i ka a kata ali ye baake, i ka loo ali ye, i ɲanta ka loo ali ye daamiŋ. Bari niŋ i ye a je bii i be i buloo talaa la, waraŋ bii i te kuwolu doolu ke la noo, i te kuwolu doolu ke la noo, woto ali a loŋ ko kuu le ye a saabu. Ali si balafaa, ali ye hiinoo soto i ye, ali ye a muta i fee, ali ye duwaa lafaa. Parce que ɲiŋ naafuloo, a ka a tinna baadiŋ fuloolu ka kuyaa a kuwo la. N kotoomaa be Tubaabuduu, n faamaa be Tubaabuduu, n diŋo be Tubaabuduu, n barindiŋo be Tubaabuduu, n mamariŋo be Tubaabuduu, a buka feŋ ke n ɲe. Waatoo a ka kodoo kii n ɲe, bari saayiŋ a buka kodi kii n ɲe naŋ. I maŋ a la situationoo loŋ. I maŋ a loŋ a be miŋ ne kono. Woto Gambiyankoolu, ŋa programoo start niŋ ɲiŋ na, n lafita ali ye a kalamuta. Ntolu la wo diyaamoo na, kunuŋ diyaamoo, n ka miŋ fo ali ye ko, ali kana kartoo fayi Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye. Umi Jete, evening. Ali kana kartoo fayi Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye. Mansakundaa kuruŋolu loŋ, mansakundaa tajirinteelu loŋ, i be tara le puru itolu kuŋo dammaa le ye jee. I be i la kodoolu lafandi la, aniŋ i la jiboolu, aniŋ i la dimbaayaalu. I be wolu le hati la niŋ karte fayoo bota la. Ali ka tara n na kumoo moyi la. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ diyaamoo kumaasi, Ka a fo ali ye ko miŋ be keeriŋ tubaabuduu, aniŋ miŋ ne bi naa ke la tubaabuduu. Bii feŋolu doolu ka soto nuŋ supermarketoo kono. Ali ali la dimbaayaalu ɲininkaa minnu be tubaabuduu. Ali ali la siilaalu, tubaabuduu siilaalu ɲininkaa minnu be siiriŋ tubaabuduu. Fo kunuŋ, i ka miŋ tara i la bitikoo kono, bii i ka wolu le tara jee baŋ? Hani. Bii na bitikoolu kono bee be emptyriŋ ne. I ka lafi maanoo faŋo la, miŋ mu maanoo miŋ ti, maanoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti nuŋ jaŋ bii. Bii moolu ka maanoo ɲini le, i lafita siifaa miŋ na, a buka soto noo. Liyoo miŋ mu liyoo ti, a buka soto noo. Tuloo miŋ mu tuloo ti, moolu ka lafi miŋ na baake, bii tiloo la tubaabuduu kono jaŋ. Bii tiloo la tubaabuduu kono jaŋ, a buka soto baake. I ka a damandiŋ damandiŋ naa fee le, minnu ye a tara jee, wolu ye a saŋ, i niŋ a ye see suwo kono. Woto si a tandi ali la ko koleyaa le bi jaŋ de. Wo si a tandi ali la ko, alitolu Gambia meetita ɲaa wo ɲaa, ali ka miŋ fo meeti, jaŋ fanaŋ be meeti kumaasi kaŋ ne nak baake. A maŋ ke damandiŋ ti. I be buŋolu daalu lafaa kaŋ. Niŋ diŋolu be i bulu i ka i joo, i be i la joo lafaa kaŋ. Tubaaboolu ka a ke wo le ɲaama. I te moo balundi la, moo le be a faŋo balundi la. Woto Gambia, alitolu miŋ be siiriŋ jee, ali la moolu be tubaabuduu, i ye kodi jamaa le kii ali ye de. Woto ali kana ɲina kunuŋ na de. Wo kodoo i ka miŋ kii ali ye. Nte wo waatoo m be Gambia. M maŋ taa musoo too fo la, bari a musoo bi jee le, a keemaa maŋ a samba tubaabuduu, parce que a maŋ lafi a keemaa ye a samba tubaabuduu. Anduŋ a maŋ tara tuluŋo la jee de. A maŋ tara tuluŋo la jee, a ka ŋaaɲa a keemaa la, a ka a keemaa batu, a ka Ala batu, a ka a keemaa batu. A ye a keemaa kanu baake. A keemaa nuntoo, a keemaa faraŋ mansata baake. Moolu ka a too faŋo fo baake Gambia kono. M maŋ taa a fo la a be daamiŋ, niŋ ŋa a fo daamiŋ, moolu be sobi la jumaa loŋ. Sunkutoo ɲiŋ, nte la sunkutu keebaa loŋ, komi n na keebaa loŋ tentiŋ doroŋ. M maŋ deŋ feŋ na de, bari n na keebaa loŋ. N ka a muta n na sista loŋ. N ka taa a yaa waati wo waati. Wo time a be a baamaa la suwo le kono, kabiriŋ a keemaa ye a futuu. Koridaa te a keemaa bulu Gambia, wo waatoo. A ka motoolu dammaa le naa fee, aniŋ container. Mansa Baji, thank you very much, I mean. Wo time a keemaa ka motoolu le naa fee, a ka i waafi aniŋ container. Bari koridaa te a keemaa bulu. Nte la keebaa loŋ. Doo bi jee i la motoolu faŋ, nte le ka i waafi. A keemaa la motoolu, n ka i samba Central Bank, n ka i waafi jee. Waati wo waati, niŋ a keemaa ye kodoo kii, a ka kodoo dii n na le, a ko n ye, Soti, ɲiŋ samba n ye Trust Bank. N keemaa la kodoo loŋ, ŋa a maabaŋ. N ko a ye, bari i la daaɲiniŋo loŋ ɲiŋ ti? A ko n ye hani. Nte keemaa a kuŋ kono miŋ bi jee, m maŋ a understand. N ko a ye ko ŋa koridaa saŋ, a maŋ soŋ. Wa aleykum salaam, Umbi. N ko a ye ŋa koridaa saŋ, a maŋ soŋ. A ko n ye bari m be a surprise le, a ka kodoo miŋ kii n ye puru nte la daaɲiniŋo. Nte be dookuwo la jaŋ ne, a ye dookuwo ɲini a faŋo ye, a ka pankeeti waafoolu bee le ke. Moolu ka a fo a ye ko ite keemaa be tubaabuduu, a be ɲiŋ kodoo bee jindi kaŋ jaŋ, ite ka pankeeti waafoo ke. A ko haa, a be pankeeti waafoo. Bari niŋ a keemaa ye kodoo kii a ye, a la alawansoo kii a ye, a ka a taa le a ye a maaboo, a ye a dundi bank kono. A ko n ye m be koridaa loo la a ye, ŋa koridaa baŋ, anduŋ m be ate le too ke la jee. M be a dii la ate le la. Saayiŋ ɲiŋ musu siifaa maŋ soto Gambia de, bii de. Bii Gambia sunkutundiŋolu ka lafi le, ntolu miŋ bi jaŋ, n ka n kuŋo niŋ kaŋo bee ke, i buka satisfy. I buka satisfy. I ye kodoo kii i ye this week, the next week i be i kii la, i ye kodoo miŋ faŋ kii n ye a maŋ sii. I ka a ke miŋ ne ti, dindikoo ɲarandiri feŋolu. Ɲiŋ musoo nak, n na musu keebaa ɲiŋ, a keemaa ka kodoo kii a ye, a ka a maaboo, a maaboo. Wo time o laanoolu daa be diyaariŋ baake. Laanoolu daa be diyaariŋ baake. Burusibi maafaŋo la, wo Sabiji maafaŋo, a ka taa koridaa waafi jee. Moolu be a fo la, ite ka taa koridaa waafi, moo te teeriŋ daamiŋ. I ka taa koridaa waafi jee, koridaa saŋ wo le to. A ko haa, a taata koridaa saŋ wo maafaŋo to. A ye koridaa ɲiimaa baa loo. Ndeysaan, a ye a fo a keemaa ye ko ŋa koridaa loo, itelu taama. A keemaa maŋ a believe, a ko hani. A ko wo te possible la noo, because ate nene maŋ kodi kii puru koridaa, a nene maŋ kodi kii puru koridaa loo faŋo la. Sona Mariama, wa aleykum salaam. Wa aleykum salaam, Fatou Singate Jammeh, my sister. M baadiŋ Gambianolu, muŋ na n ka ɲiŋ story naa fee, alitolu musoolu minnu ye a loŋ ko keelu be ali bulu Gambia. Ali si balafaa kumaasi ka a soto ali jusoo kono. Saayiŋ ali keemaalu be a loŋ na fo ali ye i kanu le baŋ, fo ali maŋ i kanu. Faamaalu miŋ ka i faŋ ke ko i ye i diŋolu kanu le. Baawo i diŋolu ka naafuloo miŋ ke i ye waati wo waati, i be musu naani futuu la, i be bula la sunkutundiŋolu nooma kotenke. Saayiŋ ali bi naa a loŋ na ko tubaabuduu maŋ tara diyaariŋ, woto a si ali muta ali diŋolu fee, ali ye ali diŋolu understand ko baaba, bii n te ɲiŋ ke la noo, kunuŋ n ka miŋ ke. Diŋolu bi naa wo le fo la ali ye ɲiŋ waatoolu kono. Ali kana i muta feŋ na. Ali kana ali diŋolu faa jaŋ. Walla ali balafaa ali diŋolu ye. Ali balafaa ali keemaalu ye, ali kana i faa jaŋ. Ali kana kuu laa i kuŋo to i te miŋ noo la noo. Niŋ dimmusoo, sako dimmusoo be alitolu minnu bulu, ali dimmusoolu dammaa le ka a ke ali ye. Ali dinkeelu to i be tubaabuduu bari i buka soŋ ka a ke ali ye. Ali dimmusoolu le ka loo i siŋ fuloo la. Ali maŋ a loŋ i ka muŋ dookuu siifaa le ke tubaabuduu bankoo kaŋ jaŋ. Ali maŋ a loŋ ali dimmusoolu ka muŋ dookuu siifaa, i ka miŋ ne taa, fo i ka kodoo kii ali ye. Woto ali balafaa kumaasi ka a soto alitolu baamaalu minnu ye a loŋ ko, baamaalu doolu bi jee, they are very greedy. I'm sorry to say this. Faamaalu doolu bi jee, they are very wicked. I buka balafaa i diŋolu ye. Bari ali a kumaasi ko, ali ye a loŋ ko, tubaabuduu be dimoo le kono ɲiŋ, niŋ maadiyo loŋ. A maadiyo warata baake siŋo bala. A siita siŋ kuntoo la. Koleyaa miŋ be duŋ kaŋ tubaabuduu kono jaŋ. I be doolu la dookuwo talaa kaŋ ne. I be doolu la dookuwo talaa kaŋ i bulu jaŋ ne because of koleyaa miŋ be keeriŋ. Woto ali ali hakkiloo tu baake, ali la moolu miŋ be tubaabuduu, ali kana wuli dookuwo la ka i tiiɲaŋ because of i ka miŋ ke i ye kunuŋ, i ye a miira ko, a ye a buloo talaa le, maybe a ye musu kaari le soto, or maybe a ye kee kaari le soto, wo le ye a tinna a ye a buloo talaa. Hani de. A ye a buloo talaa le because of koleyaa le be ate faŋo kaŋ. A la buŋo kono domoroo maŋ a sii. Tubaabuduu diyaata, tubaabuduu diyaata. M maŋ a fo ko tubaabuduu maŋ diyaa de. M maŋ wo fo de. Bari niidiyaa diyaa le bi jaŋ. Saayiŋ koleyaa le ye a ɲaa tiliŋ. Duniyaa bee loŋ daŋ. Bari ntolu le taa bi naa dimi la alitolu taa ti. Baawo ntolu, a diyaata m bulu le. Gambiyankoolu. Bella Jabi Gassama. Yes, that's true. I never send it, but you don't allow me to send the caller. That's why. If I would have sent the caller, you will allow me to send the caller, then the fans will come, you know. M baadiŋ Gambiyanoo, woto ali balafaa ali dimmusoolu ye, aniŋ ali dinkeelu ye minnu be wuloo kono jaŋ, ali faŋ ka a fo daamiŋ i ye wula. Ali kana koleyaa laa i kaŋ i te miŋ noo la noo. Niŋ i ye ali kooli, i ko ali ye ko m baamaa, m faamaa, ali be ali hakoo tu la n ɲe le de, ɲiŋ karoo miŋ ka naa naŋ, m be miŋ kii la a te siyaa la. Parce que janfaŋo be koleyaariŋ ne. Ali a loŋ ko a be koleyaariŋ ne, i maŋ faniyaa fo ali ye, i ka tooɲaa le fo ali ye. I maŋ sunkutu doo soto banta, waraŋ i maŋ moo doo soto banta, i ka miŋ maakoyi. Itolu faŋo le be koleyaa kono. Bii jaŋ a ye a ɲaa tiliŋ koleyaa miŋ na, wallahi a koleyaa warata baake. Woto ali si balafaa soto. Ali ye hiinoo soto ali diŋolu kaŋ, ali faŋo le minnu wuluu. I si balafaa soto i keemaa ye, ite miŋ be Gambia. I si balafaa soto i dimmusoo ye. Ite kee miŋ be Gambia, i la musoo be tubaabuduu jaŋ, a be struggle la, i maŋ a loŋ a ka struggle ɲaadii, i maŋ a loŋ a ka kodoo soto ɲaadii le. Ali balafaa i ye. Ali a kata ali ye balafaa i ye. Saŋ ne naata naŋ, saŋo miŋ ye a loŋ ko a saŋo koleyaata baake. Anduŋ a bi naa koleyaa la baake. Keloo le be tubaabuduu. Domori keloo be tubaabuduu. Kidi keloo be tubaabuduu jaŋ. Feŋo bee keloo be jaŋ, saayiŋ a kumaasita. Gaasoolu be soroŋ na, kuraŋolu be faa la. I be solutionoo ɲini le, i be a ke la ɲaadii le. Tubaaboolu fanaŋ be feŋolu bee daa lafaa la. Niŋ ali maŋ laa n na, alitolu moo jamaa, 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 ali la moo jamaa baa, i ka container kiyo le ke, kodi, i ka moto kotoolu saŋ, i ka i kii. Ali i ɲininkaa baŋ, saayiŋ fo moto kotoo faŋ ka soto le jaŋ ne baŋ, i ka miŋ waafi. Hani a sotota de, kunuŋ a daa ka ke miŋ ne, komi n laata 7000, 1000, bii wo buka soto, wo motoo buka soto kotenke. Niŋ i be motoo waafi la i ye a faŋo la, wo kodoo la, wo motoo faata le daki, daki, daki. Niŋ a taata Gambia a be 2 months bori la, wala 3 months, a ye faa daki. Wallahi, billahi, Mami Gano. Thank you very much. Ntolu faamaalu doolu, i ye karifaa loŋ ne de. 15 days before karifaa la, i be a start la kuwolu konti la. I ɲanta ka kuwolu miŋ see itolu ye, i be a konti la. I be a kii la i ye. Wolu karoo ka taa le fo a ye faa, i buka i text ka a fo ka duwee faŋ, i buka duwee noo. Ɲiŋ karoo miŋ tambita, n faamaa dindiŋ doo la, a ye a ke n na. Bari n maŋ a la diyaamoo faŋo jiibee. Nte be a fo la le de. N maŋ a la diyaamoo jiibee. A ye text ke n ɲe naŋ. A be n na mobile kono hani saayiŋ. Wo ye jiyo loo n kono, a ye n kumboo. Ate buka duwaa nte. A maŋ duwaaraŋo soto, a be miŋ ke la. A ye voice message miŋ ke n ɲe, wo lemu: Son, karoo kana faa le de, n lafita duwaa la i ye, bari n maŋ duwee noo, n maŋ credit le soto. Wo ye jiyo loo n kono baake. Wo lafita n kumbondi la baake. A ye miŋ fo n ɲe, a ko n ɲe: Son, n lafita credit, n lafita duwaa ke la i ye, ka duwaa ke i ye. I ye wo diyaamoo miŋ ke nte la. Anduŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ buka ke nte dammaa la de. Ŋa a loŋ ko ɲiŋ buka ke nte dammaa la de. A ka ke alitolu fanaŋ, moo doolu fanaŋ na, alitolu miŋ be Gambia. A buka ke nte dammaa la de. N faamaa dindiŋ, a ye voice message ke n ɲe, a ko n ɲe ko: Son, ŋa a loŋ ko feŋ karoo kana, bari n lafita ka duwaa i ye, bari n maŋ duwee noo, because n maŋ credit le soto. Saayiŋ, i maŋ credit soto. I ye voice message ke ka a yitandi ko i maŋ credit soto, pour nte credit see ŋa a ke i ye. Bari i ye wo diyaamoo miŋ ke wo credit la, i maŋ duwaaraŋo ke nte ye noo wo to. Nte dammaa maŋ tara ɲiŋ kono de, ŋa a loŋ ne ko ntolu moo jamaa miŋ be tubaabuduu, ali be ɲiŋ problème miŋ siyaata ɲiŋ faŋo ti, ali be wo kono le. Wo ye jiyo loo n kono, a ye n kumbondi baake. Thank you, Fatou Singate Jammeh. I know that. I know that very well. Wo ye jiyo loo n kono baake. Anduŋ ŋa a loŋ ko alitolu moo jamaa jamaa, ali ye faamaalu soto, ali ye baamaalu soto, minnu ka ali by force, ka a fo ko i be ɲiŋ ne ke la by force. Ite maŋ a loŋ i diŋo be muŋ problème la kono tubaabuduu kono jaŋ. Ite maŋ a loŋ i diŋo be muŋ dookuu siifaa la kono tubaabuduu kono jaŋ. Musoolu doolu very wicked. Gambia sunkutuwolu doolu very, very wicked. Gambia musoolu doolu very wicked. I maŋ beteyaa hani domandiŋ. Thank you, Aso Keita. Njai o njai. Thank you very much. Gambia musoo, Gambia sunkutundiŋolu, bii sunkutundiŋolu. N na brother miŋ bi jee ka taa musoo ɲini Gambia, ka a futuu Gambia, ka a sindi Gambia. Thank you, thank you, thank you, Bob, brother Bob. Suleiman Sanyang, thank you. Very sad. I ka i la musoo soto, i ye a futuu Gambia. Wo maŋ a la life plan hani domandiŋ. Nte ka wo fo moolu ye, nte ye musoo futuu Gambia, n ka kodoo ke i ye, nte te a fo la i be kodoo ke la ɲaadii le de. Bari nte ye naa Gambia, ŋa a tara ite maŋ business o yele wo kodoo la. Nte maŋ a fo, ite faŋo le ye i miira, i ko m batu ŋa bank account yele baŋ. N faŋo, n keemaa ka ɲiŋ miŋ ke n ɲe waati wo waati. Janniŋ m bi taa denikoo saŋ, janniŋ m bi taa samatoo saŋ, janniŋ m bi taa patii la, m bi taa kulliyoo la, ka a tandi moolu la ko nte keemaa be tubaabuduu. M batu ŋa bank account yele, n ka saving ke jee, ŋa business o yele, n ka business o ke. Niŋ luŋo miŋ na n keemaa maŋ a soto, a si a tara bank account baŋ. Ali ka ɲiŋ slay queenolu miŋ be jee, hani bank account kiliŋ te moo kiliŋ bulu jee. Ɲaamendiŋolu kiliŋ kiliŋ, bank accountolu be wolu dammaa le bulu. Bari ɲinnu miŋ feŋ ka i bee kumandi slay queen la, hani bank account miŋ mu bank account, i maŋ a soto. Kodi saving dulaa, i maŋ a soto. Bank card, i maŋ a soto. I malibalimaa be keriŋ. Fo itolu buka a loŋ ko visa card, niŋ i ko moo ye visa card is very important. I buka a loŋ ko is very important. Ko i buka a loŋ ko is very important. Umi, i si finti i ye duŋ n na, i ye call ke koteŋ, no problem. I si finti i ye ɲiŋ miŋ fo, you can say it loud, moolu si a moyi. I si finti naŋ i ye duŋ naŋ koteŋ, i si a je ŋa i soto video to. Itolu maŋ a loŋ ko visa card is an identity, is very important. Bari ntolu la slay queen o, Gambia slay queen olu, they are very wicked. I faŋo kaŋ. Itolu ye miŋ noo domoroo patii, domoroo patii, siisa saboo. Janniŋ i be i la musoo la maaɲaa je la, i la musoo be i call la jaŋ 8 o'clock, ite ko i ye ko n ka tara laa le 8 o'clock. Because soomaŋ ka taa subaa dookuwolu la. Wo ka alitolu la musoolu kontaanindi ɲaamiŋ, alitolu maŋ wo le faŋo loŋ. Ite ye tee laa 8 o'clock. Gambia, wolu be 6 o'clock le kono. Ntolu la jaŋ 8 o'clock. Bii Gambia saayiŋ saayiŋ, wolu be 6:49 le kono. Nte ko n na musoo ye n ka taa laa le, ŋa taa laa. I be moto expensive riŋolu bori le. Thank you, Mami Gano. Itolu la life be moolu ti. Nte le ye jipoo soto, n keemaa ye jipoolu saŋ n ɲe. N keemaa ye Range Rover le saŋ n ɲe. I la life be moolu ti. Niŋ i ye i ɲininkaa businessoo be i bulu, i ko business te n bulu. I be miŋ ne la hani feŋ. A nte keemaa le ka a dii n na. I keemaa te naa noo la noo kotenke de. I keemaa ye i laa, ndeysaan, ate tooleemaa falimaa. A be laariŋ, a be a fo la nte la musoo fanaŋ ye i laa le. Ite be 8 kono jaŋ. I la musoo be 6 o'clock Gambian time. Ite be laariŋ 8, 9, 10, 11. I la musoo be 9 o'clock le kono. 12 o'clock, i la musoo be 10 o'clock le kono. 10 o'clock a ye i kuu fo a ye nice. A ko n na fali baa be, niŋ miŋ ka dookuwo ke ɲaa kaŋ, a bee kiŋ n ɲe, a be siinoo la. Ali be ali fo ali keemaa ye waayi. Wallahi ali be ali fo ali keemaalu ye. Musoolu doolu niŋ i ye wolu diyaamu wolu ye, i ka a fo ko, fo nte keemaa be miŋ na Tubaabuduu ŋa wo loŋ. Muŋ na i futuuta a ye? A be miŋ na Tubaabuduu. Muŋ na i futuuta a ye? N ko i ye a loŋ ne ko a be miŋ na Tubaabuduu. Janniŋ a be i futuu la, a be a daa yele la, a be a fo la n be i futuu la. I ye a loŋ ne ko a be miŋ na Tubaabuduu. Baawo ite ko saayiŋ a ye i futuu le. Niŋ moolu ko i ko tenkuŋ, i ka a fo ko, haa, n keemaa. I ka a fo ko, haa, n keemaa, a be miŋ na Tubaabuduu fo nte ye wo loŋ. N keemaa be miŋ na Tubaabuduu fo nte ye wo loŋ. Janniŋ i keemaa be i futuu la, i ye a loŋ ne ko i keemaa be Tubaabuduu. Bari niŋ i ye malibaliyaalu kumaasi doroŋ. Niŋ i ye malibaliyaalu kumaasi doroŋ, i ye sunkutu sotoo niŋ kambaani sotoo kumaasi doroŋ, a banta. I keemaalu buka respect koteŋ. Niŋ i ye i ɲininkaa doroŋ. Hello, n na brother. Wa alaikum salam. Yes, Sodi. Yes. I ni maa. Kori bii i la ID, i la networkoo beteyaata. Ite jaŋ na kuwolu loŋ. Yeah, but, you know, thank God, you know. Yeah. Sometimes jaŋ wifi faŋo moolu ka minnu use faŋo, doo bi jee a la networkoo buka normal baake. But hope everything is okay. Yeah, everything is fine today. I la feŋ bee be beteyaariŋ ne bii. Yeah, and then I hope you are getting me loud and clear. Yeah, everybody is getting you loud and clear, yes. Perfect. That sounds good. I be pointoo le maakaŋ. You know, that's why sometimes, you know, I like you because moo maŋ ɲaŋ na ka tu diyaamoo la politikoo dammaa la karoo la. Society fanaŋ, community kono, hadamadiŋolu be laariŋ ɲaamiŋ. We should, you know, we should change, you know, our attitude. Anduŋ ŋa n faŋo je komi ntelu minnu ye a loŋ ko n ka diyaamu Facebook, a maŋ ke komi Adama Barrow, Adama Barrow every day. No, it shouldn't be like that. Sometimes ka n faŋolu yaamari, sooti ye i faŋo yaamari, it is important. Sometimes, SM ye a faŋo yaamari, komi a be siloo miŋ kaŋ teŋ, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a jiibee le, niŋ a ye idea soto, a la telefonoo mala, and then a niŋ moolu ye a talaa. A very, very important. Yes. I be point le to miŋ ye a loŋ ko very important. Sooti, once again, very, very important. And then moolu ɲanta ka i hakkiloo tu, ɲiŋ ne faŋo mu lamoyiroo ti. Minnu ye a loŋ ko moolu ɲanta ka a lamoyi baake, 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 baake. Because kuwo lom tenteŋ, to be honest, a be society tiɲaa kaŋ baake. Ali la ɲiŋ mobile callolu, video callolu, and then i ye a call, i ye a fo a ye ko, you know, taa i taa Western Union o muta, you don't care about her, and then ite la dookuwo la, moo maŋ a loŋ i be dookuu jumaa la, ate taa a ye wo kodoo muta, a ye a pati, a diyaata a ye ɲaamiŋ, a niŋ a la, in fact, a niŋ a la family as well. Sodi, first of all, ka i la jiibeerilaalu kontoŋ, ka i thank once again, and then thank you for your wonderful, i be katoo miŋ ke kaŋ, and then i be dulaa bee miŋ maa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko not only Gambian politics, not every day Barrow, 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 Barrow. No, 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 no. Barrow buka moo la musoo fo a ye ko, kaari call, Soti call, i ye kodoo kii naŋ. Soti ye taa, Soti la musoo ye taa kodoo tiɲaa, and then you want to blame Barrow. No, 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 no. That's not, it shouldn't be like that. You see, moolu ɲanta ka try, i la musoo. Hadamadiŋo, i la musoo, i niŋ a be jamfariŋ ɲoo la. A maŋ ke i be i la musoo bula la bankoo kaŋ, no matter where, even doolu bi jee i la musoolu faŋolu be Europe, doolu be Gambia kono jaŋ. Bari i maŋ na ke i la musoo bula, a ka i laa ka wuli, anduŋ a buka miira feŋ soto a la hakkiloo kono. Nte as a person, never. Never. You understand? Hani i be tiyandiŋ koomaa le waafi la, you have to do. I ka kodoo miŋ try, ka a fo ko ŋa musoo la allowance londi, fenke niŋ fenke. You understand? Hadamadiŋo, you know, nte, you know, that's why I love Senegal. Because Senegalese, i si Senegalese musoo je. Puru i ye a loŋ comme ɲiŋ keemaa be Europe le, o daa wo dandiŋ. Puru i ye a je sooti a ka ke problème baa le ti. You know why? A ka first kiiroo miŋ ke a ye, Senegalese musoo, a keemaa sonta a maŋ soŋ, a ka miŋ decide wo lemu first of all, a be business o try la kuwo ɲiŋ kono ɲaamiŋ. Puru expenditure miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ a keemaa kaŋ, family level, faamaa level, baamaa level, kotoomaa level, you know, wo be talaa la wo kaŋ ɲaadii le. Because musoo, niŋ i taata fo i ye musoo futuu, musoo have more power to you than any of your family member. This is the reality. M be kuntu wo la, m be sembentuyaa la jee. Sisla Jadama. Sisla Jadama. M be a too fo la jaŋ. Sisla Jadama. Ntolu le bota Bakau. Ntolu bee le bota Bakau. Ntolu le kuluta ɲoo kaŋ Bakau. A ye a la musoo futuu, a la musoo mu Senegalese le ti. Sisla Jadama taata Tubaabuduu. A maŋ kayitoo soto, a maŋ kodoo soto. Soti, you don't know, my 60% is a Senegalese. My life in 60% is a Senegalese. You don't know me. I know Senegal more than Gambia. Sisla Jadama la musoo, Sisla Jadama ye musoo miŋ futuu Senegalese loŋ. Sisla Jadama taata Tubaabuduu, a maŋ kayiti soto, a maŋ kodi soto, a maŋ dookuu soto. A be Tubaabuduu sanji jelu? A la musoo ka miŋ ne ke. Yes. Sisla Jadama la musoo wulita. A wulita, a ka taa dookuwo la. Senegalese musoo de. A ka taa dookuwo la, kawa, moolu be kumoo bee fo la a ye, yow sa jëkkër moom, daf la toogal fii, mu bàyyi la fii. Sisla Jadama faŋo la family kono de. Nii, nii. Yow daf la bàyyi fii, doo ko dee wax dara, du la yónnee dara. Moo ko bondi jee ka taa musoo yaa. Yow sa jëkkër moom nekkul dara si Europe, mu ngi toog foofu noonu, deful dara, mu ngi toog def. Musoo be siiriŋ a be deeriŋ tek, a ye a keemaa sutura, a ye a keemaa kanu, a ye a keemaa batu, a keemaa maŋ kodoo dii a la, bari business o miŋ commencé, musoo faŋo la a faŋ suŋ business, a ka saafunoolu taa kete. A ka saafunoolu bo, tuloolu bondi Gambia, a ye i samba Senegal, niŋ a ka bo naŋ Senegal, a ye feŋ doolu naa fee, a ye i waafi Gambia noolu yaa. A ye a keemaa batu. Miŋ na ŋa ɲiŋ, ŋa Sisla Jadama ke example o ti jaŋ, because a la musoo is an example. A ye a keemaa sutura, keemaa maŋ kodoo dii a la, Senegalese loŋ, a ye business o commencé Gambia kono jee. Niŋ a bi taa Senegal, a niŋ feŋo le taa Senegal, a ye i waafi. Niŋ a bi naa, moolu ye feŋo bee le fo wo musoo ye. Muŋ na ŋa ɲiŋ fo? Niŋ ntolu la Gambia sunkutundiŋolu loŋ ɲiŋ ti. Niŋ ntolu la Gambia sunkutundiŋolu loŋ, tennuŋ bii Sisla Jadama musu te a bulu bii. Yes. Yes. Tennuŋ bii Sisla Jadama, i be miŋ fo la, ite ke kayiti faŋo te a bulu, a be i la family, ite faŋo la family ka taa, i ka a fo i la musoo ye ko, kayiti te i keemaa bulu, i be siiriŋ jee, i be a batu. No. Loo jee ŋa i maakoyi, loo jee ŋa i maakoyi. I will not mention the name, but ŋa moo doo je, a niŋ a faamaa i denta, i ye i la futuwo baŋ, because of i ko bo ɲiŋ maŋ kayitoo soto foloo, because a la naa waatoo be jamfariŋ. Bari janniŋ wo be ke la, I receive complaint in my inbox, ka a fo ko, a ye kodoo dii, boyoo ɲiŋ ye kodoo taa le, a ye a kii tepe ɲiŋ faamaa ye. Puru, baawo a maŋ kayitoo soto, saayiŋ a si compound o soto, daamiŋ ye a loŋ, that will be the guarantee, puru musoo ɲiŋ si tara noo jee, a si stay jee or whatever. You understand? So, bari, wo kodoo ɲiŋ, a ye kodoo ɲiŋ kalaŋ. Soti, ka bo Paradise Estate, miŋ ye a loŋ, niŋ i tambita Costa Road la wo, Costa Road la junction o la domandiŋ rek, i ka Paradise Estate miŋ soto. Wo la area, komi wo la wo area maafaŋo la, can you imagine 185,000 si koridaa soto noo wo to? Hani. A be a scam kaŋ ne. Anduŋ paa bii niŋ musoo ɲiŋ ne faŋo denta, i ye wo kodoo, i ye wo kariti katoo, i ka a ye ko baa i maŋ lafi wo la. So, and the next, kabiriŋ i ye a je ko, bo ɲiŋ saayiŋ i suulata a bulu miŋ na, i ye wo taa a bulu le. I ye a try i be futuwo ɲiŋ tiɲaa la ɲaamiŋ. Bii a felenti wo la futuwo banta, n ka a je TikTok, a be a niŋ boy doo be, ko wo le ye a futuu. Billahi, niŋ ŋa wo boyoo la number soto, niŋ ŋa a loŋ wo mu jumaa le ti, wo futuwo ɲiŋ, n be a advice la, and I have all the evidence in my, i ka a fo ɲaadii, messenger inbox. Messenger inbox. Miŋ ye a loŋ ko n niŋ boyoo la conversation o jamaa bi jee, n be a bee send la, n be a fo la a ye ko ɲiŋ na dookuwo mu ɲiŋ ne ti. Anduŋ boyoo ɲiŋ a ye everything. A ka paa bii too le ke receipt olu bala, niŋ a be kodoo kii la a ye everything. A ka a bee kii jee. Ka kodoo kii over 185,000 dollars. A ye wo le kii tepe ɲiŋ, a la tepe ɲiŋ faamaa ye puru koridaa kuwo. a ka a fo a ye ko a ka laanoo yitandi a la around wo custard doo maafaŋo, daamiŋ ye a loŋ ko almost 800 to 1 million dollars, wo le ka koridaa sii moo la jee, i ka laanoo, i ka a fo moo ye ko, n ka naa laanoo le saŋ jaŋ. I ye a loŋ muŋ ne na ŋa ɲiŋ naati across? Moolu ɲanta ka i hakiloo tu le. Some of those musoolu, i niŋ i la family ka, i ka a fo ɲaadii le Mandinka kaŋo la, i ka complot, i ka complot, ah? Ok, i ka complot, i ka tara i la kodoo domo kaŋ. Ite faŋo i buka tara a kalama, ite be siiriŋ jaŋ na, Cepe la nataaloo be i samba la, Cepe la WhatsApp caŋal duŋo be i samba la, Cepe la, i ye a loŋ doo bi jee, haa, i la musoo, yeah, fine, a si feŋ duŋ noo le miŋ ye a loŋ ko a fenketa. Bari wo nataaloolu maŋ naa ka i samba, n baadiŋ. Muŋ ne ɲanta ka i miira, ɲiŋ be muŋ ne kono, Gambia kono? Ɲiŋ be muŋ ne kono? Nte te sii la jaŋ ŋa a fo moo la musoo be yaayoo la kambaanoolu noo ka jeenoo, walla whatever de, wo maŋ n kundaa kono, n te a fo noo la, n nene maŋ a je. N maŋ a witness. Bari ɲiŋ pointoo, n be wo raise la le ka a je ko moo moo ndiŋ, i be kooma jaŋ na, i ye kuniŋ kuwo ɲiŋ kono, i ye kalamuta kuwo ɲiŋ kono. I ye a loŋ ko this is happening in our country. And in Senegal, niŋ i taata jee, i buka ɲiŋ siifaa je. Hani a bi jee. Soti diyaamu domandiŋ ŋa feŋko, because ŋa a moyi, Alpha foto ko, niŋ n niŋ Gambianoolu be diyaamu la, fo i si Panama la. N baadiŋolu, Sisla Jadama, a la musoo, i ye kuwo bee le dundi a kuŋ kono. N ka ɲiŋ fo alitolu Gambia sunkutoo le puru ali si i miira baake. N ka ɲiŋ fo puru ali ye i miira baake. Senegalee musoo le wo ti de. Sisla Jadama la musoo, janniŋ Sisla Jadama kayitoo soto la, janniŋ a be kodoo soto la, janniŋ a be dookuwo kumaasi la. A la musoo le foloo ye a teesiti. Ka a tandi ko nte keemaa, i ka miŋ fo a kunto, n te a malundi la, n te a jamfaa la. Sisla faŋo la friendoolu ka taa musoo yaa, ka a fo a ye ko, ite be futuu wo la ɲiŋ ye, a buka feŋ ke i ye naŋ. A buka kuu ke ite ye. A maŋ i maakoyi, a maŋ feŋ ke i ye. I be siiriŋ jaŋ, wandi suwo kono. A maŋ koridaa tee. Ntolu la Gambia musoo, janniŋ a be diyaa la, i ko koridaa te n niŋ n baamaa, koridaa te n niŋ n baamaa, nte to. Soti m batu ŋa na ɲiŋ dulaa jindi. Because i ye a loŋ, ntolu te sii la noo n na family suwo. Complain jamaa, foloo fo. Ntolu te sii la noo n na family suwo kono. I ye taa koridaa baa taa. Kee faŋo, a maŋ kodoo miŋ soto puru ka koridaa joo, ndeysaan. I be a tinna a be double shift taa la. A te laa la suutoo. A te sii noo la suutoo. Subaa buka a tara laariŋ a la laaraŋ kaŋ. Sali waatoolu bee le ka a daŋ niŋ a tara a ka sali. Just because kee te satisfy. Bari ite de buka satisfy de. A be mistake ndiŋ ke la doroŋ. Ali ko ŋa futuwo baŋ ne. Ŋa futuwo baŋ ne. N kaŋo dii. Niŋ a maŋ a kaŋo dii. Yes. Gambia la i ka a je moo, hani bii doolu be futuwo kono, itolu maŋ a loŋ ko i la futuwo maŋ baŋ de. Use their daughters and to get them. Yeah, perfect, Bekai. BI. Okay, Soti m batu ŋa na ɲiŋ diyaamoo ŋa a jindi. I ye a je le. So, ɲiŋ mu feŋ ne ti, moo i la musoo, moo maŋ right soto jee. Anduŋ moo maŋ tara moo discourage kaŋ jaŋ ka a fo a ye ko i kana musoo futuu Gambia kono. Moo maŋ tara moo discourage kaŋ wo la. Hani moo. A si fonninkee ka kana kuwo doolu la, ka kuwo doolu taa a ye tiliŋ niŋ siloo la. Nte la musoo be business la. A be feŋ waafi kaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be a la feŋolu doolu saŋ na wo la. You understand ne? So, hani i ye a tara i te a fo la moo ye ko, doo mu na digle sangu, be pare sanguloo be set. I ye m faham? Okay. So, niŋ a tara ite maarii, example, i bi jaŋ, kuu jamaa le ka tara, i ka a je ɲiŋ mobile be tiɲaaroo ke kaŋ, kuu jamaa le ka tara keriŋ, musoo be feŋ feŋ niŋ boy, you have to be very careful. Haa, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. First, a ɲanta miŋ ke la Gambia jaŋ, niŋ i ye i la katandiŋo ke, i be bénéfice domandiŋ soto la le. Nte i be waafilaalu je, moo buka bayi saŋ i ye. Ŋa tiyandiŋ koomaa waafilaalu je, moo buka feŋ saŋ i ye, anduŋ i niŋ i keemaalu loŋ, doolu bi jee, i niŋ i la boyoolu loŋ, minnu ye a loŋ ko i ye i kanu baake baake, bari i be katoo taŋo bee ke kaŋ. Boyoo faŋo ɲaa buka maa ka a fo i ye ko, ŋa i invite n na buŋ kono, fo i si taa, i ye sele kuu kaŋ jee. Because Gambia, xam nga, i ye a loŋ, ite taa, i ye a fo i bi taa boyoo yaa, ka a raba raba, ite ye a fo ko boyoo, a te sutiyaa la. Wo te ke noo la. This is the reality. Musoo ɲanta ka kuŋo ke faŋo la. Musoolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia kono, kewolu minnu ye a loŋ, ali a try ka hamoo, hamoo. Because m be ɲiŋ last generation o miŋ kono, bankoo be koleyaa ɲaa miŋ to, duniyaa bee le, especially Gambia jaŋ. Faŋolu, Gambia la koleyaa doo bi jee, ntelu faŋolu n ka a welcome le de. Barrow le be a ɲaatonkayaa kaŋ, bari ntelu le faŋo ka a welcome faŋo kaŋ. Bari niŋ Barrow be a la haasiriyaa niŋ kuu kenseŋolu la, m maŋ lafi ka a dundi jee baake, because we are not talking about Barrow today. Bari niŋ a be wo kuwo la, ntelu fanaŋ ɲanta ka katoo taŋo bee ke la too, as a partner. Ite be bataa miŋ kono jana, i ye a loŋ a ko ite la per. Even I ye billions of mansion ne kii jaŋ. Bari i ye a loŋ ne i be bataa miŋ kono de, i ye a loŋ ne i ka i la fenkoo ke, jana sutura baa le bi jee de. Doolu bi jee wolu ka i la kotoo soto ɲaamiŋ, Ala dammaa le ye a loŋ. Doolu bi jee niŋ i ye i call puru i niŋ i ye ɲoo moyi, problemoo loŋ. Doolu bi jee i si i call 3 o'clock Gambian time, i ye a je ko i ko itelu ko i ka taa dookuu dulaa le. Doolu bi jee i si i call, you know, time-o miŋ ye a loŋ ko, you know, very, i ye a loŋ ne, very relaxed time-o loŋ Gambia kono jaŋ, ate ko a ka taa dookuu dulaa le, a be kariti kariti la. So, wo kono a make sure ko niŋ i be a kii la i la partner ye, i ye a fo a ye ko, Keeba Sabally, greeting. Kana kono jira muso, a ke every day, a jarita feŋ na miŋ tambita wo la. Bari again, a fo a ye ko, n ko, honey, walla darling, nte feŋ plan na baŋ, i si a je ite fanaŋ, i kana tu siiriŋ dulaa kiliŋ, because a ka hadamadiŋo tayandi. I maŋ a loŋ, saayaa buka sara. Saayaa buka sara. Wo luŋo ŋa fitiroo sali, n na fitiri sali koolaa, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye 5 days baluu. I ye a understand, n taata ŋa a baadee. Kabiriŋ ŋa a baadee wo fitiri koolaa, wulita, i be baadeeroo la, janniŋ i ka paree, n ko i ye ko, "Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh." Ka fonninkeelu feŋ feŋ diŋ benta jaŋ, ka i bee kontoŋ, i too aniŋ i kontoŋo la, ka imaamoo daabulandi jee. Bari ali miira baŋ, n be ɲiŋ miŋ jindi kaŋ kaburoo kono. Saa a faata le, ntelu miŋ bee bi jaŋ, bee siyaata ɲiŋ ne ti. Woto fonninke wo fonninke, i si a loŋ ko i niŋ saayaa be taama kaŋ. I si a loŋ ne anytime i si faa noo le. I si a loŋ ne waati wo waati, so a maŋ ke ka a fo ko haa, saayaa mu dindiŋ ne ti, keebaa loŋ. Ali a jiibee n be ɲiŋ dindiŋo miŋ jindi kaŋ. I ko a ye tili jelu le baluu, ntelu ka n na birthday celebrate siiɲaa jelu le. Ɲiŋ maa la birthday foloo faŋo celebrate, a faata. Woto, ite kewo miŋ bi jana, fo i maŋ a loŋ ko, a maŋ ke ko niŋ i be tubaabuduu, walla even i be Gambia jaŋ, wherever you are, i maŋ a loŋ fo i be faa la luŋ jumaa le. Woto musoo ɲanta ka muta dulaa soto. Example, especially, ali taata diŋ kiliŋ soto. Wo diŋo, niŋ a keta musu tayaliliŋo ti, niŋ i ye a je, kewo jamaalu bi jee niŋ i banta, i ka i diŋolu muta, i ka a sadaa moolu ye. Because n be a fo la le sadaa. I diŋo be i koto, ite siŋo be barakariŋ, i buloo barakariŋ, feŋ te i la. I ka dindiŋo muta, i ka taa, i ka a fo n be a sindi la a la moolu yaa, a bariŋ yaa, a binki yaa, a whatever, everywhere. I ka a fo i be a samba la jee. Woto kewolu minnu ye a loŋ ko i be Europe, ali ali la musoolu, ali i kalaŋo loŋ kendeke. You have all right. I be feŋ feŋ diŋ kono, you know about it. Because jaŋ, xam nga, i ka finti le, i niŋ doolu ka beŋ, i ka a loŋ kat. Niŋ ɲiŋ keemaa bi jaŋ, walla i keemaa maŋ a kalamuta ko ɲiŋ time-o, i be finti kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. The whole truth. Nothing but the truth. Because niŋ a ye a loŋ, ate maarii ye a loŋ, saama n ka taa dookuwo le. Saama n ka taa n na business feŋolu le dadaa, muŋ niŋ ɲebe loŋ baŋ, jende njaayaa loŋ baŋ, kiri kiri loŋ baŋ. Wallahi, a be i laa la time la. Moo te wo la time-o fo la a ye sooti. Sooti, ali ŋa n faŋo maakoyi baŋ, Ala ye n maakoyi. Ali n kana n faŋo jihadi baŋ. Ali ŋa a jiibee baŋ, n niŋ n na partner le, n be business-olu ke la ɲaadii de. Ite maŋ a loŋ, fo i maŋ a loŋ, i siŋ se lanjuru soto noo, i bulu se lanjuru soto noo, i duŋ se lanjuru soto noo, i se saasaa. N na cousin doo bi jee, a bota naŋ UK, a maŋ miŋ. A fo ɲaa naata mine la. A naata jaaraloolu la Gambia jaŋ. Ndeysaan. A maŋ miŋ, n na cousin. N baamaalu fuloo December naŋ faata. A naata jaaraloo, a naata wo le la. Ok. Niŋ ite bota naŋ wo la, i naata naŋ. Moo doolu bi jee funny ta le. Yeah, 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 wallahi. Yeah, indeed, yeah. A naata naŋ jaaraloo la, i ye a je le. Moo maŋ a loŋ a naata ɲaadii de. Moo maŋ a loŋ muŋ condition ne ye a naati naŋ. So, bari niŋ a ye a tara musoo ɲiŋ, a la musu doo bi jee. Yeah, SMO, SM, the whole truth. Kay. Yeah, thank you. I ye a je le. So, a la musoo bi jaŋ, a be a try kaŋ. Janniŋ a ka bo jaŋ faŋ, a la musoo be katoo daŋo bee ke kaŋ. Bii, ŋa a loŋ ne ko a buka step ka taa banto. Ŋa a loŋ ne muŋ saasaa le ye a naati jaŋ. I ye a loŋ saasaa miŋ be moo bondi naŋ Angleterre, United Kingdom, wo bee naati la Gambia jaŋ. Sooti, wo maŋ ke saasaa fuuriŋo ti de. Wo maŋ ke tubaabu jaaraloo ti de. Wo maŋ ke komi niŋ i naata jaŋ, malak, malak. No, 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 no. So, miŋ ne mu tooɲaa ti, n ka ɲoo advice miŋ na m bee lemu. Aniŋ n kana soŋ n na, n batu ŋa a commencé sunkutoo faŋo la. I la sunkutoo, i kana soŋ a ye i nene ɲaa la, a be i la kodoo pusur pasar kaŋ, komi a diyaata ate ɲaamiŋ. Anduŋ, i buka a je, eni komi feŋ ka, hani moo, i ka lafi le i la kodoo faŋo, niŋ i be a dundi la daamiŋ, hani nte faŋo, m be miŋ ke kaŋ teŋ. N na kodoo m be wolu dundi kaŋ internet o, n ka feŋ ne ɲiniŋ, wo loŋ komi Gambia ye beteyaa, Gambia moolu ye beteyaa, ŋa Gambia kendoo soto, wo dammaa, wo le n na miiroo ti. N ka wo le ɲiniŋ profitoo ɲiŋ. Wo, nte fee, wo le mu profitoo ɲiŋ ti. So, moo wo moo niŋ i be i la naafuloo dundi la daa wo daa, you know, you need a profit. Niŋ i be kodoo kii la naŋ moo ye. A jiibee last time, ŋa wo soŋ Gambia miŋ finti. 3 million dollars ka a kii naŋ musoo ye ko wo ye koridaa sayi, yaara faŋ birikidiŋo faŋo laa dulaa a maŋ a sayi. How? That is unacceptable. Wo maŋ ɲaŋ na ka taa hani siiɲaa kiliŋ. So fondinkelu ɲanta katoo daŋo bee ke la, because some of girls are here, they are very wicked. and then they are very manipulated. And then they know how to manipulate a man. If i niŋ a jarita i ye i mine la, no problem. Let them have their money, buy Sovo Natural, buy Brazilian hair, buy seen naka la ti sax, lu xew ci dëkk bi. Xam nga, itelu ka wo, i si a bee saŋ puru ka taa, puru ka to manipulate you, to tell you, you are one of my best. Especially minnu ye a loŋ faŋo, i la kambaanoolu bi jee. Wolu le faŋo be faa kaŋ, i be i baadee kaŋ, because those people have two partners. The partner of expenditure, the partner of the real one, Senegambia blah, blah, blah night. Nay leer. Nay leer de. A ye seneyaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Musoolu de, itelu ka tara tayaliŋ ne, i be laariŋ i la siirambaalu kono, i be teleelu mala la, i be Joy Prime muta la, i be fenkoolu ke la. I be mobile call ke la doroŋ. Ite be kodoo dii la le, i be kodoo pusur pasa, niŋ i taata hewtu la. Hey, Suuti la maala musoo loŋ bo. Suuti la musoo naata, maala musoo naata. Suuti la musoo naata, maala musoo. Bituŋ jaloolu fanaŋ mine, i be wuurde te de. I ye a loŋ jaloolu wolu, kabiriŋ wolu wuluuta luŋ miŋ i la barakoo kumaasita wo luŋ de. I be wuurde la. Wo saamoo niŋ i benta faŋo i te i ceki la. Because ite le ye i faŋo yitandi, i ye i faŋo ke FBK ti. Famotou Bojang ko ɲaadi FBK. Faŋ bula kuu la. Because kuwo doolu bi jee. Yes, not all. Bindu, Bindu, he is not talking about all women. When we are talking, we said women, no, but more than, in general terms, we are not talking about all women. They are getting us loud and clear. Komi ka a je ko m be diyaamu kaŋ miŋ na, advise them, but moo bee ye a loŋ ko moo te musoo bee point la jaŋ. I maŋ a je ŋa a fo n na diyaamoo kono, n ko n te taa fo noo la ko moolu la musu bi jaŋ ka a fo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Saayiŋ musoolu ye a loŋ i ka miŋ ne, because i ye a loŋ muŋ na saayiŋ musoolu faŋolu i buka lafi ka finti baake, because i ka lafi waati wo niŋ kewo ye i call a ye i tere buŋ kono. M be miŋ na, kodi tiɲaa ɲiŋ m be wo le la. I ɲanta ka kuu muta le, i ɲanta ka businessolu yele le. We must say that. Puru a ye seneyaa. Bari musoolu, niŋ i ye a je i buka feŋ, because i ye a loŋ ko saayiŋ kewolu, ɲiŋ Facebookolu miŋ be keriŋ, ɲiŋ karab karabolu miŋ be keriŋ, anytime, i se lose noo i keemaa la. Wo le ye a tinna, jamaalu bi jee i ka concentrate baake. You understand? I ka concentrate, i ka tara i hakkiloo tu la, kewo waati wo waati i be i ɲininkaa la ɲaadii le. Haa, m be le jaŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bari, m baa, fondinkelu minnu ye a loŋ ko ali maŋ musoo soto, ali ali hakkiloo tu Gambia sundiŋolu ti. M be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono. N ka portrait nataal siifaalu je Facebook o to. Haa, sooti a ye n jaahali le de, a ye n miira le. N ka Snapchat nataal siifaalu je Facebook o to saayiŋ. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Anduŋ, guess what? Doolu bi jee, niŋ i ye futuu kuwo fo i ye luŋ miŋ doroŋ, wo luŋ ne i ka ite la nomba fayi fenkoo, Alkaaba fenkoo, a too duŋ faŋo, falaki koloŋo kono. Haa, because i naata businessolu la. I naata businessolu la, wo mu hakkili tutaa le ti. But again, ka kewolu ke advice baake, ali ŋa n faŋo advice, ŋa n na musoolu, ŋa i bondi komi i ye bo tayaliŋ. Musoolu be a kata kaŋ ne de. Ali somandaa niŋ i wulita, Birikama kono, talaŋ 4 niŋ talaa, ka taa fo fanoo ye ke, mooroo, sooti i be a loŋ na Gambia musoolu barakata baake le. Bari doolu be siiriŋ minnu ye a loŋ ko bii i la musoolu bi jaŋ, itelu be jaŋ, i be bataa miŋ bee kono, i ka wuli wo talaŋ 4 kiloo, i la musoolu buka lafi ka wuli talaŋ 9 Gambia time o faŋo la. Why? Dalil jumaa? Anduŋ itelu ɲoŋolu, walla i siyaata minnu ti, wolu be wuli kaŋ talaŋ 4 niŋ talaa. Anduŋ i keemaalu be Gambia jana, i keemaalu be bankoolu kaŋ, daamiŋ i ye a loŋ ko i baa ti jee, i faa ti jee, i la moo ti jee, i be wuli kaŋ talaŋ 4 niŋ talaa la, talaŋ 3 niŋ talaa, talaŋ 4 Gambia time o, i bi taa kaŋ dookuwo la, wo ye wo kodoo naa feete, ite faŋo hani moo maŋ a fo i ye, i miira a fo a ye ko. A fo a ye ko. Haa, Gambia sunkutoo le. M be i la commentsolu le fenke kaŋ. I ye a je le, a fo a ye ko, chéri, honey, bari ŋa a miira niŋ ite fanaŋ be, because i ye a loŋ business o a te guarantee la baake le, bii musoo niŋ a ye dulaa muta. I ka moo je, nte ye sunkutundiŋ doo loŋ, sooti. I be waafoo la saayiŋ a ye sanji 8. A be believing. A be laariŋ ko a te se feŋ soto noo ɲiŋ i be waafoo kono. Bari musoo moo mandiŋ, ite, musoo miŋ ye a loŋ ko millionaire le, walla ate keemaa mu millionaire le ti, a ka miŋ emphasize moolu ye, i ye feŋ feŋ duŋ, ɲiŋ i be waafi la de, n ka a je a bala. You know, I'm a tailor. Ŋa a loŋ ne. Haa. Doo bi jee faŋo, hani ntelu faŋo la maafaŋo la faŋo, nteloolu faŋo la maafaŋo la, wo moo fuloolu, i musu fuloolu si naa naŋ. Ɲiŋ doo a be a taa joo la fo a ye baŋ. Ɲiŋ doo be a fo la i ye ko, i batu kari faa, n keemaa be a kii la naŋ. Doo bi jee faŋo, niŋ i be a taa kaŋ a ye i bula. A ka taa client doo, a ye taa teeloo doo yaa, anduŋ a ka taa wo siifaa le. Walla a ye i donto. A ye i donto, a ye a fo i ye ko, n keemaa niŋ end of month naata a be a kii la naŋ. Niŋ i be nuŋ businessoo la, i ye a loŋ ite te i keemaa too fo la. I keemaa te tara la fo America jaŋ na, wo be ite la karawoloo joo la jaŋ. Ite ka wo batu. Haa. Dalil jumaa? I ka wo batu, i be tiyoo ye a taa joo. Anduŋ ite ka i faŋo yitandi komi ite le, haa, i ye a je. Ok, ok. A ko ŋa sooti fanaŋ allow a ye diyaamu. Allow Soti also to talk. A ko, i ye programme. Soti, Haja, go ahead. N ka taa ɲiŋ every day, m̀ be a try la ka moolu ke feŋke. Bari ŋa n na sister je jaŋ ne, a be jaŋ ne, a maŋ comment, bari ŋa a je. Lena Jobarteh, greetings. M baadiŋ, SM ye programme bee taa le. But nte naata miŋ jaŋ bii ka miŋ fo ali ye is very important. And n lafita Gambia, ali bee, ali ɲiŋ video taa, ali ye a share ɲooto. Miŋ be safeeriŋ, m bi naa jee le de. N ka naa naŋ jee le just in 15 minutes, saayiŋ 15 minutes kak. Then ko 1 hour, 8:30 le ŋa a commence, 1 hour m be a baŋ na le 9:30. M bi naa jee le de, Ibrahima Sankare a ye miŋ ke, m be diyaamu la wo la le domandiŋ. But ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko. No, no, first of all, inna lillahi, Soti, wo le faŋo, fo i ye a mira m maŋ i la headline o je, i ko a buka maloo, anduŋ a buka maloo, tooɲaa le. Ɲiŋ mu kuwo le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu la suuloo loŋ. Anduŋ Gambiya diŋolu la suuloo loŋ. N lafita puru ali ye balafaa ali diŋolu ye minnu be tubaabuduu. Ali balafaa ali keemaalu ye minnu be tubaabuduu. Ali balafaa ali la musoolu ye minnu be tubaabuduu. Wallahi, jaŋ tubaabuduu maŋ tara diyaa kaŋ ɲiŋolu kono. Niŋ i be netetuwo fo la, niŋ i be ɲinoo fo la netetuwo fo. Minnu fanaŋ, kewolu minnu fanaŋ ka tara Gambia jaŋ. Be pare i ka musoolu fenke jana. I ka musoolu siti jana, i ka a fo ko haa, nte la musoo kay, a ka ɲiŋ fenke kaari de kente, ŋa doolu loŋ, ali a kata de. Ali a kata, niŋ ali la musoolu ka kodoo kii naŋ, ali ka taa after ali ɲimmaalu kara, ali feeroo ke saayiŋ, ali faŋolu ye wo after noolu karol joolu ke noo. Ali ye bo kuma baa fo la moolu ye saatee kono, ka a fo ko haa, nte la wo la musoo be America le, n na musoo be Sweden le, n na musoo be Italy le, a ka ɲiŋ ne kii naŋ. Doolu bi jaŋ. Anyway, continue. I ye pointoo miŋ maa, it's very important. Yeah. Ali la musoo, i ye a loŋ ko, keelu ka muso, n ka keelu je le, i ka tara Gambia. Itolu buka lafi musu doo la de. Musoolu fanaŋ miŋ be tubaabuduu, ali ye ali hakkiloo tu baŋ, ali ye hakkiloo soto baŋ, ali ye sondomoo soto, ali ye miiraloo soto ko kee miŋ be tubaabuduu, a niŋ a la, kee miŋ be Gambia, a niŋ a la musoo be siiriŋ Gambia. Wo dulaa bee jiibee, Gambia bee be warariŋ, Gambia bee be faariŋ musu jiimaalu la, Gambia bee be faariŋ musu sunju ɲiimaa baalu la, musu buudaa ɲiimaa, ali hakketu ɲe de, ɲisi waŋ ɲiimaa baalu la, ɲisi fara mansaliŋ baalu la. Wo ka ate ɲaama moo je, Gambia bee kono, a ye ite dammaa le je tubaabuduu. Ite dammaa le ye a ɲiiɲaata ate ɲaa koto. Ite dammaa le fara mansata ate ɲaa koto. A niŋ a la musoo be Gambia. A ye a la, a ko a ka naa ite le ɲini puru ka ite ke maaɲoo ti. M baariŋ musoolu minnu be tubaabuduu kono jaŋ. Ali ye ali hakkili tu baake aniŋ America. Keelu ka miŋ ne ke saayiŋ, puru i be ɲinoolu lom, Gambia keelu minnu be Gambia, ɲinoolu lom. N na ustaasoolu ka a ke le, n na mooroolu ka a ke le, n na alimaamoolu ka a ke le. I ka musoo ɲini tubaabuduu puru i ye futuu tubaabuduu musoo ye. Miŋ ne ye a tinna, nafaa miŋ ka naa naŋ, i be haftaan baalu kara la i be duŋ na. I be a fo la yónnee ma moto. I be motoo saŋ na, i be motoo kii la i ye. I be a fo la, hay, man suma jabar, lu ma ko wax rek la dee def. Kooku du ma dee ñeme. Lu ma ko wax rek la ko dee def. Ite musoo, janniŋ ite ka wo kee futuu, i ye a loŋ ne ko musoo le be a bulu Gambia. M baadiŋ Gambianoo. I ye a loŋ ne ko musoo le be a bulu Gambia. Ite ko hani, i be futuu la wo le ye le, i niŋ wo ka daŋal, wo la musoo be Gambia, kee be Gambia, musoo be Gambia. Ite niŋ, ite ko, ite ko, Sori, ite ko, Sori, Alamaa Ala ye i siimaayaa, i be point maa kaŋ bii. Ite ko, no, moolu ɲanta ka jee lamoyi le. Ite ko ite ka i la duniyaa bee tiɲaa, kee miŋ be Gambia a niŋ a la musoo. I ko i niŋ wo musoo le ka daŋalante. I be a fo la, n na wujaa, a be tenteŋ, ate be Gambia, nte be tubaabuduu, nte be kuwo bee ke kaŋ keemaa ye. Ite keemaa niŋ wo musoo, i ka miŋ gagalante, a niŋ wo le ka a enjoy. Niŋ a ye motoo saŋ, a ka wo le dundi a kono, ka marsoo to. Ŋa feŋ doo loŋ, ŋa feŋ doo loŋ. Ite le be tara la, i ko miŋ fo, ŋa feŋ doo loŋ jee. Ite le be tara la bataariŋ. Ite le be tara bataariŋ jaŋ tubaabuduu kono jaŋ. Ite be dookuwo la, i be suuta dookuwo la, i bi taa noosi dookuwo la, i bi taa family caring la, i bi taa keebaa baalu taa la, i be buudaalu kuu la, i be kuu la, i be seneyaa la. I la wo kodoo, i ye a bee daŋ jee. I la family be Gambia. I buka i la family maakoyi. I ko kee kanaŋo miŋ ye a loŋ ko musoo be a bulu Gambia. At least niŋ i futuuta doo faŋo ye faŋ, miŋ ye a loŋ ko musu te i bulu. Ka ko SMO-lu, musoolu le be wolu bulu. Niŋ ali ka ali ka futuu SMO-lu le, ali ka ali faŋo le batandi. Wolu niŋ i la musoolu le be siiriŋ. Bari ntolu musuntaŋolu, minnu be Gambia, Ali fututa ntolu la, maybe wo le faŋo be i fisa la domandiŋ faŋ. Maybe hani wo be i la kuloo domo la, a dammaa le be a domo la, aniŋ a la family, aniŋ musoo te a domo la. Bari ali ɲaa ka, moo buka, ali kuŋo maŋ teyi, ali ɲaa maŋ maa, i maŋ ali samba mooriyaa. I ko wandikee, wo le ka a kaŋ ite futuu. Ite ko i ka futuu wo le, aniŋ a la musoo be Gambia. Ite niŋ wo kee, jumaa le ɲaa maata? Niŋ kee ye ali kuŋo teyi doroŋ. Niŋ kee ye alitolu kuŋo teyi doroŋ. N keemaa, a ye ɲiŋ ne ke n na, aniŋ a la musoo, ali m maakoyi, ali ɲiŋ kuwo ke programme, m baŋ, n te a ke la programme ti wayi. N te a ke la programme ti. Ite tawuta. Moo niŋ a la musoo be Gambia. Wo be ite kanu la noo ɲaadii le? I faŋo ye sii baŋ, i ye i miira, imaginary session o ke i kuŋo kono baŋ. I ye i miira, ɲiŋ be nte kanu la noo ɲaadii le? Musoo be faariŋ Gambia. Ɲiŋ ka a ɲaama musu je Gambia. Fo nte, how comes? How can that be possible? Lanee maakoyi, wo pointoo ɲiŋ. Thank you, Antonio. A fo i ye, i si ɲininkaaroo ke, a fo i ye moomondiŋ i be wo kuwo ɲiŋ kono. Moomondiŋ be wo kuwo ɲiŋ kono. Fo ite, i niŋ Ala teema, wo kewo ɲiŋ, a ka i call le baŋ, suutoo baŋ, a niŋ musoo be ɲoo kaŋ time miŋ? A te i call. Hani a be i call la. A te i call la. Hani a be i call la, a bi te nuu. Hee, n ko. Wo be miŋ ko, wo be programme miŋ to suutoo, wo niŋ ite la kuwo maŋ ke kiliŋ ti. Tili buloo niŋ a maŋ ke a ye i faa WhatsApp diyaamoo la, kuma kalantaŋ fo. No, i maŋ a je, fenke faŋo la musoo faŋo, ɲiŋ waatoo la faŋo, a ye ɲiŋ nangamoo ke, i ka i faa wo le la. Jumaa la musoo? Caahaanoo maŋ beteyaa. Moo ɲanta ka i faŋo plan ne, musu loŋ baŋ, kee loŋ baŋ, i ɲanta ka i faŋo plan. Anduŋ naafuloo, a bi taa Dawuda ne, a ye ke feŋ ti. Niŋ i maŋ a dii, niŋ a tara i maŋ tara a dii kaŋ lillahi wa rasul. I la naafuloo, niŋ a tara ite ko i ka i keemaa la sponsor. Haa, a ye nte selendi a la musoo kaŋ. Ite maŋ kendeyaa. Moo niŋ musoo miŋ be buŋ kiliŋ jaŋ, ite be wo kaŋ ne, i niŋ Ala teema. Because of ite be kodoolu kii kaŋ wo ye. Wolu bee te faa kaŋ, niŋ ite naata naŋ, wolu ka wo talaa teema le, 75% kewo, 25% musoo, a ka a fo a ye i fanaŋ ye ɲiŋ muta. Ɲiŋ waatoo faŋo a ka a ye dookuullaa kutoo le soto. Ite fanaŋ be i faŋo bakundi la. I faŋo faa la dookuu. Doo bi jee faŋo wolu si taa. Saayiŋ, i ye a loŋ moolu ka kompuloo kuu jamaa le. Kewo niŋ a la musoo ka kompuloo le. Baa niŋ diŋo ka kompuloo le. So wo dulaalu to jee hakkilituu baa le bi jee ka observe kendeke, kendeke, kendeke. Moolu si tara kompuloo i bee la naafuloo domo kaŋ. Hani ite miŋ ye a loŋ ko i ko i keemaa le bi jaŋ, aniŋ i siinaa. I siinaa be deeriŋ. Ite maŋ a loŋ a be deeriŋ daliiloo miŋ kamma. You don't know nothing about it. I maŋ a loŋ. Anduŋ hani a ke, nte moo doolu je, i la futuwo banta because of i keemaa ka finti le outside, ka taa dende fensi tonkoŋolu to, a be a la futuu musoo call la janaŋ, because of call kenseŋo dammaa. Anduŋ ite ka miŋ ke wo ye, miŋ bi jaŋ, a maŋ tara buu, a niŋ a dara, a maŋ tara a nafaa kaŋ fokol. It's very sad. Very, very sad. Musoolu ɲanta, musoo miŋ ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i ka bataa miŋ taki, kewolu faŋo buka wo taki. Because moo bee ye a loŋ ne ko kewo be dookuwo miŋ ke noo la, musoo te wo ke noo la. Niŋ a tara i bee ye a ke fanaŋ, musoo be bataa miŋ taki la, kewo te wo bataa taki la. Because man is just a man. Kewo mu kewo dammaa le ti. Anduŋ musoo nene buka faliŋ ka ke kewo ti. I ka, hee, ɲiŋ ate kewo, kee dookuwo feŋ feŋ ti. Muŋ na i ka a fo ko kee dookuwo feŋ feŋ ti, ate ka a ke noo la. I ko muŋ ko ŋa a loŋ ne ko musoo, niŋ a ye kee dookuwo ke rek, a loŋ ko a be a faŋo le force kaŋ. A be tambi kaŋ ne, a la dulaa la. I maŋ ke kiliŋ ti, i la baloo faŋo jiibee baŋ. Kewo i si a junku dulaa doo to, i ye musoo niŋ i ye a junku wo to rek, a felenti ite maarii i taata i la kasoo la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto bari niŋ a tara musoolu be wo katoo bee ke kaŋ, i si a je i be i la naafuloolu famaari la ɲaamiŋ. Gambia is very difficult. Ali ŋa n na naafuloolu dundulaa loŋ. Ali ŋa n na kuwolu keɲaa loŋ, ŋa n faŋolu programme baŋ. Ŋa niŋ moo maŋ niŋ kuu be n niŋ teema, ŋa make sure niŋ a tara n ka a ke i ye waati wo waati fo n si feeroo dadaa noo le faŋ. Ite fanaŋ ka feŋ doo produce noo i faŋo ye. I ka i faŋo maakoyi noo feŋ na baŋ. I ka i faŋo maakoyi niŋ a tara n ka doni kafula saŋ i ye. Fo i si doni kafulanjaŋo ɲiŋ, i si a talanta moo ɲiŋ, i si i faŋo maakoyi noo jee baŋ. Ɲiŋ ne mu ɲoo yaamaroo ti. Abaraka. Anduŋ ɲiŋ ne mu the reality. Time bi daa kaŋ. N baadiŋolu, n be programme o change la domandiŋ. Yes. Ɲiŋ programme o, n be a ke la le waati wo waati. Ka diyaamu tubaabuduu be ɲaamiŋ, a be koleyaa kaŋ ɲaamiŋ. N bi naa la le n ka a ke waati wo waati. Aniŋ ntolu Gambiyanolu, ali ŋa a kumaasi baŋ, n bi naa tara la ka a kumaasi puru ŋa ɲoo kanu, ŋa balafaa ɲoo ye. Niŋ i keemaa be tubaabuduu, i ye balafaa. Niŋ i la musoo be tubaabuduu, i ye balafaa. Niŋ i diŋo be tubaabuduu, wallahi, hee, n ko, jihadoo le be tubaabuduu. Jihadoo le be tubaabuduu, real jihadoo le ka tara jaŋ. Sumiyaa bi jaŋ, sunoo bi jaŋ, ayi so ntolu ka taa moo le kono jaŋ. N ka taa dookuwo la. Doolu siŋolu be kati la jee, Doolu faŋo i diŋolu siŋ ka kati le. I buka balafee diŋolu ye. Doolu i keemaalu siŋ ka kati le. I ye a fo ɲiŋ wo, a ye i baŋ ka taa dookuwo la. A siŋo katita, sunoo ye a siŋo kati. A namata, a boyita, a buloo katita. Ali maŋ balafaa a ye. M bi naa ɲiŋ programoo ke la le waati wo waati. M be toon la domandiŋ. M bi taa la Ibrahima G. Sankare. N ko Ibrahima G. Sankare. Ibrahima G. Sankare, nte Soti Jammeh, n ko, i buka malu. Ibrahima G. Sankare, n ko, muŋ na ite buka malu? Ite malubaliyaata le. I maŋ kuu loŋ, ite Keba Bah. Nte le ye ɲiŋ fo i ye, because ite ka moolu neŋ. Ite ko moolu ye ite respect. I ko ite te Gambia diŋolu respect la. Ite loŋ jumaa ti? Fo ite maŋ bo suwo le kono? I bota suwo kono ɲaamiŋ, ntolu fanaŋ suwo kono wo le ɲaama. I ye i wuluu ɲaamiŋ, i ye ntolu fanaŋ wuluu wo le ɲaama. I bota parents good wanoolu miŋ bala, ntolu fanaŋ bota parents good wanoolu bala wo le ɲaama. Bari ite ko moo te feŋ fo la Adama Barrow la mansakunda. Ite loŋ jumaa ti? Ite buka malu. Ibrahima G. Sankare, ite borita jaŋ ne, i bota Gambia, moo maŋ kuu ke i la, i be political party le to doroŋ. I taata sii America. I ka Asombi Bojang kumandi a too la le, i ka a neŋ. A diŋo le be mansayaa la. Asombi Bojang maŋ kuu ke. Alamaa niŋ i maŋ ɲiŋ kafari ke la a ye. Ala ye i la joŋo sooneyaa a ye. Aniŋ saayiŋ nte fele toomaalu bee. I ka a kili a too la jaŋ ne, i ye a neŋ. I ka Yaya Jammeh muta jaŋ ne, i ye a neŋ. I ka kumoo bee fo Yaya Jammeh la jaŋ ne. 20 something years. I be kuma jawoo dammaa fo kaŋ Yaya Jammeh. I be Yaya Jammeh neŋ kaŋ. I be kumoo miŋ bee sunkanta, i be a fo la Yaya Jammeh. Wo to ite buka malu. Bii ite ko moo te feŋ fo la Adama Barrow ye. Ite ko moo te ali la government criticize la, moo te a fo la ko ɲiŋ maŋ tara work kaŋ. Wo to ite maŋ lafi Adama Barrow la. Ibrahima G. Sankare, ite maŋ Adama Barrow kanu. Niŋ i ye Adama Barrow kanu, Ibrahima G. Sankare, i be soŋ na le moolu ye a fo ko ali la mansakunda maŋ beteyaa, i ye a fo Adama, he, moolu ka ɲiŋ fo le de, ŋa a kata baŋ, ŋa ɲiŋ faliŋ baŋ? Adama Barrow, niŋ i ye a miira Ibrahima ye i kanu le, a maŋ i kanu. Niŋ Ibrahima ko moolu ye i deyi, i kana kuma fo, ite te feŋ ke la noo. I te elevate la noo, i te a loŋ na duniyaa faŋ ka taa ɲaadii le. Fo moolu ye diyaamu, i ye i criticize, ka i la weak pointolu tandi i la, puru i ye jee maintenance, i ye a dadaa kuu. Bari ɲiŋ Ibrahima G. Sankare malubaloo, Yaya Jammeh jamaanoo, ate ye a la life bee ke ka Yaya Jammeh baa neŋ doroŋ. Ɲiŋ Ibrahima G. Sankare. Ibrahima G. Sankare, niŋ moolu maŋ i loŋ, ntolu ye i loŋ ne. Wo time ntolu be APRC, n ka i too moyi le. N ka i la kumakaŋolu moyi le. Ite loota jee ne ka Yaya Jammeh baa neŋ. A baa maŋ kuu ke i la. A baa maŋ tara mansakundaa dookuu la. I loota jee ne ko Yaya Jammeh baamaa be suwo miŋ kono jee. I ye wolu bee fo jaŋ ne, moolu bee, wo audio be keeriŋ ne, video be keeriŋ ne. I be YouTube le, fo ite maŋ wo loŋ baŋ? Ite malubalimaa ye naa sii, i ye i ke just spokesperson ti, a taxi driver in America. I naata i fee, i ye i ke just a spokesperson. Adama Barrow ye n toora doroŋ. A ye i dundi moolu la State House kono. Ite ɲanta ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko nte de, n na dictatorship le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte de, n ko Yaya Jammeh, a maŋ tara journalistolu treat kaŋ good. Nte de, n ko Yaya Jammeh, a maŋ ntolu journalistolu, a maŋ muta feŋ ti. Bii ntolu ye wo le kele, ite be wuloo kono, moolu ye wo kele. Minnu ye wo kele, wo kartee fayi, wolu, Ibrahima G. Sankare, saaniloo karta waayi. Saaniloo karta puru geenee Yaya Jammeh. Ibrahima Sankare, i buka malu. Ite maŋ kartee fayi ka Yaya Jammeh bondi jee. Moolu minnu ye i la kartee fayi ka Yaya Jammeh bondi jee, ite ko wolu ye i deyi, i kana diyaamu. Ite ka journalistoo taa miŋ ye a loŋ ko, journalistoo miŋ ye a loŋ ko a karanta. Ala ye londoo dii a la. A karanta fo karaŋo danta daamiŋ. Ite ka wo taa i ka wo malundi. Because of a ye tooɲaa miŋ fo, a ye ɲininkaaroo miŋ ke, n na kodoo dunta jaŋ. A bii Gambia loŋ duniyaa bee kono. Banku maŋ tara keeriŋ duniyaa miŋ ye a loŋ ko 89 billion kodoo, 89 billion loans, wo le be Gambia la. 89 billion dollars. M be wo kodoo bo la mintoo le? Jumaalu le be wo joo la? Gambiyankoolu, ali la miira ɲiŋ na baŋ? 89 billion, wo le be alitolu Gambia kuŋo kaŋ. Bii IMF te soŋ na ka maanoo dii alitolu la, alitolu Gambia. Niŋ ali niita maanoo la, niŋ konkoo jurumata ali kaŋ, IMF te maanoo dii la ali la. IMF te tuluu dii la ali la. 89 billion, wo le be alitolu kuŋ kaŋ. Wo kodoo dunta mintoo to? Muŋ ne dadaata Gambia fo wo kodoo tiɲanta? 89 billion Gambian dollars. A dunta mintoo to? I ye a bee pisiri pasari, i ye a bee tiɲaa. Hani stadium a te ntolu bulu. Hani lopitaanoo booroo te jee. Ibrahima G. Sankare, n ko i buka malu waayi. I ko i ka a tondi, Omar Wali. I ko i ka a fo le ko wo maŋ respectoo soto. Omar Wali maŋ respectoo soto, a ka tooɲaa fo i ye, i ko i maŋ lafi ka wo tooɲaa le moyi. Ibrahima G. Sankare, nte ye a miira ite smart le, bari ite maŋ smart. Ite ko Boubacar Bahoum, wo mu journalist le ti. Ndeysaan. I ye a miira ite ye a loŋ muŋ ne journalist ti, aniŋ miŋ ye a loŋ ko party militant loŋ, bari a ka video dammaa le ke, coming like ntolu be ɲaamiŋ UDP. Ite ntolu kumandi noo journalist la? Moo wo moo ka ntolu kumandi. I lamoyi, i lamoyi, i lamoyi. Sodi. M batu ŋa i maakoyi, m batu ŋa i maakoyi. Woto Ibrahima G. Sankare, you are stupid. Baboucarr Bahoum, Barrow media representative loŋ. Wo dammaa loŋ, a maŋ ke journalist ti. Barrow media maŋ ke, i maŋ ke qualified journalism media outlet ti. Nobody recommend Barrow Media or any other media following Adama Barrow as a media fraternity. No one in the Gambia. Then ite stupid ta le. Then ite maŋ a loŋ muŋ ne journalism ti. You are very stupid, Ibrahima G. Sankare. Ite la moo, wo mu fenkoo le ti, representative loŋ as media, a maŋ ke, from this online media. He is not a journalist. Woto ite ɲanta ka taa muruŋ karammuŋo to, i ye a karaŋ jumaa loŋ journalist o ti. I ye pass miŋ dii Baboucarr Bahoum la. M batu ŋa naa, m batu ŋa naa. Sodi, Sodi, m be i la diyaamoo kuntu. N maakoyi jee. M batu ŋa naa, m be so la. Okay. Ibrahima G. Sankare, i ye press pass miŋ dii Bahoum la, aniŋ i ye miŋ dii press union la, they are quite different. Ɲiŋ taa mu media, coming online media, i ye wo press pass le dii a la. Ɲinnu taa, i ye a dii la ko Gambia Press Union pass, i ye wo le dii ɲiŋ doolu la. How can that be a journalist? How comes even a journalist will go and stop other journalists to ask a question if even he was a journalist? Ibrahima G. Sankare, hey, moolu dahandi, i maŋ kulubaliyaa Gambia diŋ ti. Ntolu bee le kulubaliyaata. I maŋ a je i siyaata nte ti, n ka a fo i ko, nte ka a fo i ko, i buka malu. Ite faŋo le ye wo sii i faŋo la. Ite le siyaata nte ti. I siyaata maybe n kotoomaa doolu ti. Bari muŋ ne ye a tinna nte bii n ka sii jaŋ n ka a fo i buka malu, because i ye malubaliyaa le ke. Ite ko moolu ye ite respect, i ko ite te ntolu Gambia diŋo respect la. Ntolu miŋ ye a tinna bii ite be ɲiŋ palaasoo. Ntolu la diyaamoo le ye a tinna ite be ɲiŋ palaasoo. Ite be siiriŋ America, n maŋ lafi ka kuma doolu fo i ye jaŋ waayi. Ali ka ka moolu niyo baŋ, ali ka ka moolu, nte ko ŋa politique diyaamoo bee le bula. Bari alitolu le ka a tinna faŋ moolu kana ka diyaamu kotenke ali la malubaliyaa kaŋ. Ite Keba Bah, ite ɲanta ka malu, ite ɲanta ka a fo ntolu ye ali malubaliyaa bula. Ite faŋo be malubaliyaa la. Ɲiŋ maŋ ke first ti, i ye a ke le m be deeriŋ, i ye a ke m be deeriŋ, i ye a ke m be deeriŋ, i ye a ke m be deeriŋ. Bari malubaliyaa have to stop now, by force. Niŋ i ye a ke m be a fo la i ma le. Niŋ a kuyaata i ye, i ye i faŋo faa. I te moo faa la, i te moo buutee, i te moo soto la kaba kono. Niŋ i ye malubaliyaa ke, n fanaŋ be malubaliyaa le ke la. I ye malubaliyaa ke, moolu be, n ko ali a bula jee president wala spokesperson. Alitolu jondimmaalu, moolu minnu ye i la kartee fayi, ali ka taa wo le hundul hatal Gambia. Ite maŋ kartee fayi Barrow ye. Ite niŋ i la ɲiŋ Barrow bee, Barrow bee, Barrow bee. I maŋ kartee fayi Barrow ye. Alitolu miŋ ka sisoo lipa, Barrow, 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 alitolu bee bota naŋ Tubaabuduu. Ali maŋ kartee fayi Barrow ye. Ali ye Barrow tara ready made, i ye a sindi jee. Alitolu ɲanta ka malu le faŋ ka kuma doolu fo mu Gambia diŋolu ye, minnu ye i la kartee fayi. Comme just like Omar Wali wolu. Wolu ye kartee le fayi. I ye kartee fayi Barrow ye. Ite maŋ kartee fayi Barrow ye ka Yaya Jammeh faliŋ. Bii le i be kartee fayi la Barrow ye, bii. Ɲiŋ 2021 le i ye kartee fayi Barrow ye. 2017 i maŋ kartee fayi Barrow ye. Alitolu doolu buka malu. Ali ɲanta ka malubaliyaa bula. Alitolu ɲanta ka i deyi le. Alitolu maŋ ɲaŋ ka diyaamu. Because alitolu maŋ Barrow sindi. Alitolu ye a tara moolu ye kartee fayi Barrow ye. Gambia diŋolu le ye kartee fayi Barrow ye. I ye Barrow sindi jee. Niŋ i maŋ satisfy, ali i bula i ye i la dissatisfaction o, i ye a tandi Barrow la ko, m maŋ satisfy. Ntolu le ye kartee fayi ka Yaya Jammeh bondi jaŋ. Ibrahima G. Sankare, alitolu naata saayiŋ saayiŋ ne, kunuŋ ne alitolu naata waayi. Ite ko moo te diyaamu la, ite loŋ jumaa ti? Fo ite ye a miira ite le keeyaata moo bee ti? Muŋ ne keta polisoolu le be i nooma, wala niŋ i ka i faŋo keeyandi moolu ye. I maŋ ke wo kee ti. Ite buka wo kutoo, i ka a fo moolu ye ko i ye i deyi, i maŋ kulu. Ite kuluta, ite maŋ kulu. Niŋ ite kuluta, i te a fo la moo doo ye ko i maŋ kulu. Ite ko moo te feŋ fo la Adama Barrow. Who are you? Who do you think you are? Ite mu jumaa le ti? Ite maŋ ke kee ti moo bee ti. I ka i faŋ ke kee ti, i be i faŋo wurundi la moolu ye daŋ. Moo te feŋ fo la Barrow ye. Moolu le ye kartee fayi Barrow ye, by force fayi feŋ fo Barrow ye. Who the hell do you think you are? You are just a spokesperson. Fo ite ɲiŋ spokesperson dookuwo, i ye a muta muŋ ne ti? Do you think you are a minister? Fo ite minister ti baŋ? You are not a minister. I be i faŋo arrogant la, arrogant, arrogant, ite moo buutee le. Yes, ite. SM, i si diyaamu noo. Janniŋ m be program. Okay, Soti, i ye daamiŋ maa very important. Ebrima G. Sankareh moom, ate la malibaliyaa faŋo, moo te a koo noo la. And then, Gambia, again, listen carefully here. It's very, very unfortunate. Because niŋ i ye Umar Fofana jiibee, Sierra Leone, BBC la correspondent, I think, yeah, BBC la correspondent, miŋ ye a loŋ ko a be Sierra Leone. Umar Fofana, haa. President la spokesperson or whatever, advisor. A ye naa ka niŋ a small boy, a boy of just party la wulundiŋ journalist olu. You cannot compare Babukar Bahum and us. We are different. We are not the same. I know that Bahum very, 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 very well. Wo faŋo te, wo niŋ Soti faŋo te a ɲaatiliŋ na ɲoo la to conduct a interview less than 20 minutes. No. A te a ke noo la. A maŋ possible. Niŋ i taata YouTube, i be a je la ko nte ye Ousainou Darboe face le, over 2 hours ŋa a interview ke, ŋa Ala tentu baake. So we are different with just Bahum and whoever. But it's very unfortunate, Sankareh la malibaliyaa ye a yitandi bii. A ye Gambia faŋo disrespect le. You know why a ye Gambia disrespect? A Gambian, miŋ ye a loŋ ko wo le be DW Africa, DW represent kaŋ jaŋ. And then BBC as well. Wo miŋ i ka wo cika, i ka niŋ dindiŋ mereŋ miŋ ye a loŋ ko a be ali noo kaŋ ne doroŋ dogo dogo. Ali ye kameeralu niŋ feŋolu cika, ali ye a dii a la. Just comme niŋ party la congress wolu be keriŋ aniŋ feŋ ko. Because, aniŋ comme i ye taa i faŋolu ye, comme UDP ka i faŋolu la press cardolu fenke ɲaamiŋ ka a dadaa, comme niŋ congress be keriŋ, i la media house jumaalu le ɲanta ka naa, aniŋ jumaalu le ɲanta ka naa, i ɲanta ka, i ka fenkolu miŋ dii i la, puru i ye a dundi i kaŋo to. Because boyoo ɲiŋo dammaa le duŋ, i ka a niŋ Umar Wali muta, i ka i compare because of i la malibaliyaa, because of i la arrogantness, because of i maŋ a loŋ i be miŋ ke kaŋ. Because nte ye a loŋ ne ko a keta ɲaa wo ɲandiŋ ɲaama, Sierra Leone, moo te Umar Fofana miŋ ye a loŋ ko a bi jee, president o, hani president o faŋo, a te wuli la ko niŋ, n te a fo la journalist o faŋo miŋ be Gambia, Sierra Leone kono. Bari party journalist, because niŋ i be a kumandi, i si a kumandi noo wo la. Bari a la journalist faŋo dasata le, a be party kono, bari a la journalist dasata le, because a maŋ diyaamu noo, moo nene maŋ a je Bahum be naa la independently puru ka diyaamu NPP tooyaa la, ka feŋ fo miŋ ye a loŋ ko a ye sense make. I ye a loŋ journalist ye Umar Wali ka naa le, a ye kumoo fo miŋ ye a loŋ ko a be Gambia batandi kaŋ, a be Gambia dimiŋ kaŋ. SM ka naa le, a ye naa naŋ as a UDP journalist, a ye naa a ye feŋ fo UDP la kuwo to, ka UDP la agenda waafi, Soti as well, and others. Bari i nene Bahum, ali ye a la video je mintoo le, daamiŋ ye a loŋ ko i ka a loŋ, Bahum is just like, a ka diyaamu le comme, nte buka, m maŋ understand, a la diyaamu ɲaa faŋo, niŋ i ye a lamoyi, i be a loŋ na comme ɲiŋ maŋ, a la matureness dasata le. Bari Ebrima G. Sankareh, a ɲanta ka a loŋ ko a maŋ fisiyaa Gambia diŋolu ti, anduŋ ate maŋ ke moo ti minnu ye a loŋ ko wolu le ye Adama Barrow install jaŋ. Niŋ a be a la palaasoo guide la, a niŋ a konobaa. A niŋ a konobaa. A maŋ dookuwo ke noo America. Bataa miŋ ye a loŋ ko a bi jee a maŋ wo taki noo. Niŋ a be a la palaasoo guide la, a si a guide niŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ a be a la palaasoo guide la, a si a kata a ye wuli a fo bula a daajikoo kono. A si a loŋ ko a be miŋ ne fo la, because a tiitiriŋolu taata, a ye a je ko ɲinnu mu NPP la boysolu le ti, minnu ye a loŋ ko i ka Adama Barrow maakoyi all the time. Niŋ n ko m be kuma doo fo la jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be manee la, I can lose my, you know, job. Wo siifaa le mu. Wo le ye a tinna a naata ka Umar Wali ka kuma fo a ma bii. Bari Umar Wali ka a yitandi a la, simply ka kuu kiliŋ yitandi a la. Umar Wali, a loŋ ko Gambia diŋolu be i kooma le. Ntelu, we are proud of Umar Wali as a, even ka bo, ɲiŋ kibaari bundaa baalu minnu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kaŋ, ka ke wolu la representative ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo dammaa ye ntelu konoo faa le. Ebrima G. Sankareh le be a la malibaliyaa la, aniŋ a la horomantaŋyaa, aniŋ a la fandooyaa. Because bii dindiŋolu be sii la le, i be a dooyaa la le, wo te bàyyi la muk. Because a faataata ɲiŋ bankoo ti, baay kenn moomul dëkk bi, yaay kenn moomul dëkk bi. Dëgg bu ñëwee, dañ koy wax rek mu dee. I ye a je le. So, a ka Adama Barrow miŋ faasaa, a ka Adama Barrow miŋ na kuwo yitandi, a maŋ ke ko Adama Barrow le taa mu ɲiŋ saa bankoo ti, a maŋ ke fanaŋ jamu Barrow Kunta or whoever. So, niŋ a tara kodi ɲininkaalu niŋ kuu doolu be keriŋ, a big journalist like Umar Wali bii, miŋ ye a loŋ ko very independent. A ka dulaa bee le maa. Hani artistolu niŋ i ye problemoo soto, a ye taa a ye a la kamera yitandi i la, a ye taa a ye a la credit card saŋ puru a ye i ɲininkaa miŋ ne la problemoo ti, moolu interest ta kuwolu miŋ na. A ka dulaa bee le maa. Journalistolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko niŋ a maŋ ke NPP promoter, niŋ a maŋ ke Adama Barrow la mansakundaa promoter, minnu ye a loŋ ko we call them journalists. Niŋ a maŋ ke wo ti, i maŋ tara feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, i buka dulaa hani kiliŋ ne maa, i la haaju te jee. Anduŋ journalist na quality tambita wo la le. Ite mu journalistoo ti bankoo kaŋ, i ye right baa le soto puru ka bankoo la kuu jamaalu bondi ɲoo to. So niŋ a ye a tara bii Umar Wali be wo siifaa kaŋ, wo aɲaanoo niŋ a sondomoo ŋoroŋoroo be a kono, walla a sondomoo fiŋo be a kono, wo Umar Wali bii le a be a ke la diina saama ti. Anduŋ bii le fanaŋ a be i la ɲiŋ so-called gangsters government, miŋ ye a loŋ ko bii, itelu le be Gambia toora kaŋ, i be Gambia batandi kaŋ. A be continuer la le ka i ɲininkaa, a be continuer la le ka a je ko n na naafuloolu dunta daamiŋ, a be continuer la le, anduŋ a ye any so-called NPP journalist je, a be a yitandi la le ko ɲiŋ na naa jaŋ nafaa te a la, a ka tara jaŋ, walla ka naa ka a fo a be moolu contradict la, i ka wolu dadaa le. I ka i plan a kamma le. I ka wolu naa fee ne puru i ye naa moolu la journalist kendoolu muta ka i intimidate, niŋ i lafita ka dulaa pointoo mamimaa daamiŋ ye a loŋ ko i te jaabiri soto la jee, i kumoolu si beteyaa ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow loŋ baŋ, Sankareh loŋ baŋ, i te jaabiri soto la jee. I ye i la wo journalist ndiŋolu, i ye a fo i ye ko, ali be ali hakiloo tu la, niŋ ɲiŋ keta teŋ rek, ali fanaŋ ye ke teŋ. Ɲinnu mu programme le ti, i ye i dadaa le. Noonte Sankareh ɲanta ka malu baake, baake, baake. A ka loo, a ka a fo ko Bah-Hun aniŋ Umar Wali, i bee mu moo kiliŋ ne ti jaŋ. I bee as press card. Umar, a ye taa Bah-Hun ɲininkaa, fo a ɲaa si maa le, a ye i tiliŋ Gambia Press Union, ko a ka taa press cardoo taa jee. A ɲaa maŋ maa, a maŋ simfaalu feŋolu timmandi. A kayiti te a buloo kono. A feŋ te a buloo kono. So niŋ a ye a tara bii, wo be dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko Gambia bee la concern ne mu, ka wo kuwolu ɲininkaa. Umar Wali be a la soobeeyaa la, ite Sankareh malubali maa, i ka wuli i ka naa a fo i be wo dooyaa la, i ka a fo ko, wo ye ite disappoint le. Sankareh, ali sila Ala ɲaa. Moo jamaa le faata i ye ɲiŋ naafuloolu tu jaŋ de. Ali la party moo jamaa le faŋolu banta, Ala maa neema niŋ kafari ke i ye. Wolu be kiti baŋ, kiti baŋ kaŋ jaŋ ne. Ali ali hakkiloo tu. Bankoo la feŋo, ali ali hakkiloo tu a to. Bankoo feŋ feŋ diŋ, i ye a loŋ hadamadiŋo, i maŋ ɲaŋ na ke la alifaa ti, ɲaatonkoo ti, ite ye wuliyaa, aniŋ ka wuliyaa taa ka a faliŋ tooɲaa la. Ka tooɲaa je, ka keeɲaa ka tooɲaa la, ka ke wuloo ti. Ŋa a je le moo jamaa le ye a ke jaŋ. Bii ali la doolu taata i dankuŋ ne de, laakira. Moo maŋ a duwaa i ye, bari ka example dii i la, ko saayaa te moo tu la jaŋ, i be ɲiŋ parak parakoo niŋ wuliyaa saboo meŋ, anduŋ ka i la palaasoo muta ka gayi daliila ti jee. Ibrahima Sankareh, i ɲanta ka i faŋo londi le. Ite Adama Barrow la naaɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ feŋ loŋ jee. Kunuŋ atelu le be Yaya Jammeh baanaa faaneŋ kaŋ. Kunuŋ atelu le be Yaya Jammeh, ali be kumoo siifaa bee fo kaŋ President Jammeh ma kunuŋ. Ko because of a be n na kodoolu tiɲaa kaŋ. Because of a be n na results le dundi kaŋ dulaalu to daamiŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Bii niŋ journalist o wulita a ye ɲininkaaroo ke wo la, moo dindiŋ kenseŋ walla boy kenseŋ wulita jee miŋ ye a loŋ ko NPP supporter lem, bari a be platform o, a be page olu ɲiŋ control kaŋ, i ye a kumandi journalist. Sankareh, i niŋ Ala teema, i faŋo ye a loŋ, i dammaa le bi taa kaburoo kono, malubaliyaa koolaa feŋ maŋ i diyaamu, bari i ye a loŋ ne ko Bah-Hun is not a journalist on that place. Niŋ ali la party kono, niŋ journalist o loŋ, no problem. Anduŋ ite faŋo maŋ tara, ite maŋ ɲaŋ na ka tara NPP. I maŋ ɲaŋ na ka tara NPP. President wala spokesperson, i be palaasoo miŋ to, wo maŋ ke NPP palaasoo ti. Fo ali te ali hakkiloolu sabatindi la baŋ? Fo ali te ali hakkiloolu sabatindi la, ali ye a je ko ɲiŋ bankoo, a maŋ ke m be ali fili la ali buloo kono le, ali ye a pusu pasara a diyaata ali ye ɲaamiŋ. Wo te ke noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali be miŋ ke kaŋ malubaliyaa lem, anduŋ Gambia disrespect wo loŋ, Gambia dooyaa lem. Umar Wali nak, wo mu buuɲaa journalist olu le ti. I mu horoma journalist olu ti, m be horoma la le up to the last minute. Anduŋ ali ye feŋ feŋ niŋ try, ali a loŋ ko a te work la, because Gambia diŋolu be tara la looriŋ i fee le. Kiliŋ, fulanjaŋo, Gambia diŋolu te ali jiibee la, ka ali seetaani, ka a je ko atelu be tilimbaliyaa miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye continuer. A te ke noo la. Janniŋ ɲiŋ sanji 5, ali niŋ m be tara la ɲoo la le. Ali niŋ m be tara la ɲoo la, n te a ke la m baŋ far. Ɲiŋ bankoo a maŋ ke ko ali faalu niŋ ali baalu le taa mu. Malubaliyaa maŋ beteyaa, Ibrahima G. Sankareh. Ite ye palaasoo miŋ soto, dookuu kata koleyaa wo le ye i borindi naŋ jana, i naata jaŋ. Ite maŋ a loŋ wo maarii faŋo siita ɲaamiŋ. I maŋ a loŋ Gambianoolu ye muŋ sufferation ne taki pour que wo maarii ka a install a be daamiŋ bii. So niŋ ite naata bii, i ye benefit soto wo kono, i be moolu la journalist olu muta la, i be i dooyaa la, i be i cikandi la, i be i niŋ moolu compare la. Because Bah-Hun, doolu be jee NPP kono, i si wolu kumandi noo journalist o faŋo la, ali la party journalist le mu. Minnu ye a loŋ ko i niŋ ntelu sooti wolu, ŋo si taki noo ɲoo la, bari Bah-Hun, wo niŋ journalist o faŋo jampata ɲoo la baake. Wo ka dookuwo miŋ ke is far different. Aniŋ journalist o, nte wolu tarata Facebook o kono, ŋa a loŋ ne i be jee ɲaamiŋ. Minnu ye a loŋ ko i buka diyaamu noo, i buka i faŋo express noo, i buka a loŋ i be miŋ ne faŋo fo kaŋ. I te diyaamoo fo la faŋo, moo ye i lamoyi a la. Ibrahima G. Sankareh ka wo la part le taa. Fo a ka Umar Wali, a big journalist like a Umar Wali bii, a independent journalist like a Umar Wali bii, a quality journalist like a Umar Wali. Miŋ ye a loŋ ko bii, tele bumbaa fula, duniyaa la tele bumbaalu, duniyaa la kibaari bundaa baa fula. Bii a be wolu le represent kaŋ Gambia kono, a ka loo. Bari i niŋ i be a bondi la ɲoo to, i niŋ tubaaboolu be a bondi la ɲoo to. Because i maŋ lafi moo feŋ na, hadamadiŋo la miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo intimidate. I ye a loŋ ne i be miŋ ke kaŋ. A niŋ siloo foota ɲoo ko le. N ko i ko ɲiŋ te ke la Umar Fofana la Sierra Leone. A te ke la a la. Moo te haaɲi la a ke la because bari ali la unprofessionalism. Aniŋ ali be ali la palaasoo guard kaŋ so much so that, you know, ali ye a mira ko ɲiŋ, ndeysaan, Ala maŋ tanka la ke barakantaŋo la, kewo miŋ ye a loŋ ko a maŋ paree dookuu la, kewo miŋ ye a loŋ ko a ka lafi air conditioner ye mara a kaŋ 24/7, kewo miŋ ye a loŋ ko niŋ a maŋ ke ka sii dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko a te move la anything, Ala maŋ tanka la wo ke siifaa la, because niŋ i ye wo dulaa siifaa dii a la, a ka a jareya a ye kuwo bee la, a si wuliyaa fo, a ye faniyaa fo, a ye dogodogo, a ye moo neŋ, a ye feŋo bee fo moo la, puru ka wo palaasoo ɲiŋ ka a guide. Bii Sankare wo le be ɲiŋ siifaa le kono. Bari Sankare ɲanta ka a kalamuta ko ate maŋ ke Gambia ti. Anduŋ a la keekendeyaa maŋ tambi moo la Gambia kono jaŋ. A ko Umar Wali miŋ dooyaa, a ye a loŋ ne ko bii, ate la keekendeyaa, anduŋ wo ye katoo miŋ ke, ate Sankare, Umar Wali la katoo, niŋ i ye a talaa teema, i ye wo talanteemoo taa, i ye a talaa sii dulaa naani, Sankare maŋ wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali borita le, ali taata sii Amerika. Ali be bataariŋ jee, dookuwo la miŋ ye a loŋ ko faŋo, you know, dookuulaa soobee buka wo dookuwolu ke. Ali be ɲiŋ yooti dookuwolu niŋ ɲiŋ rabaraba dookuwolu la. Bii, i naata i ye ite ke ɲiŋ place kummaa baa to. President la spokesperson, walla president la advisor. I me miira i niŋ Ala teemoo la ko, nte ye place baa le soto de. Ala, nte mu independent body le. Ŋa programme o daŋ jaŋ, n bi naa taa la, suwo kuuta jaŋ. Thank you very much for your time. Perfect. Yeah, a baraka baake. And thank you too. Yeah, thank you, you too. Yeah, m be Champion League match le. Sorry, thank you, and then thank you all the viewers. And then until we meet again. Bye for now. N bi naa la. Thank you. M baadiŋolu, wo lemu Alaaji ti, m be ate dandi la jaŋ ne to fo waati koteŋ. M bi naa programme o ke la le kotenke, miŋ ye a loŋ ko m be diyaamu la wo le la puru Gambiyankoolu ye. Ŋa a fo ali ye, m bi naa programme doo fee la naŋ jaŋ ne nak, bari a bi naa la nak, komiŋ niŋ i ye diŋo soto Gambia, i ye i ɲaa kaasi la jee, by force i be i tara la i be daamiŋ. A diyaata ite, a kuyaata ite, i be ite tara la i be daamiŋ. M be wo programme o fanaŋ naa fee la le fo waati koteŋ. Nte lemu Soti Jammeh, sawonte Firel Almani Manin Kafar Kele, ye ntolu mintu jaŋ Ala kana niŋ denkaralaalu niŋ sanna, Ala maa bankoo sumuyaa la i kaŋ, Ala maa bankoo feeyaa la i kaŋ. Ala maa neema niŋ kafari kele, Ala maa bankoo sumuyaa la i kaŋ. Ala maa i la kaburoo kono, Ala maa Ala ye nooroo ke i la kaburoo kono Kiilaa baa horomoo to. Ala maa a la kaburoo diboo, Ala maa Ala kana ke wo kalamuta Kiilaa baa horomoo to. Ala ye i so Jannatul Firdaus la, Kiilaa ke jaati maati. Ye ntolu mintu jaŋ Ala kana niŋ denkaralaalu niŋ sanna. Minnu be laariŋ lopitaanoo to nak, i be kuuraŋ di, i be jankari di, i be saasaariŋ. Ala maa Ala ye i la kuuraŋolu niŋ i la jankaroolu bondi i bala. Ntolu fanaŋ minnu maŋ kuuraŋ, maŋ jankari, maŋ saasaa, Ala maa Ala kana saasaa la n kaŋ. Ala maa Ala kana kuuraŋ la n kaŋ. Ala maa Ala kana jaahali la n kaŋ Kiilaa baa horomoo to. Ala maa Ala ye n tanka motoo masiiboo la, kuluntiilaa masiiboo la, plane masiiboo la, train masiiboo la, bosoolu masiiboo la, dimbaa masiiboo la, foɲoo masiiboo la, jiyo masiiboo la, konkoo masiiboo la. Ala maa Ala ye n kanda a la Kiilaa baa horomoo to. N na dimbaayaalu fanaŋ, Ala maa Ala ye i kanda. Ala maa Ala ye i bula kanda joŋolu kono Kiilaa baa horomoo to. Ala maa i ɲaatilindi diinoo la. A ye ntolu ɲaatilindi diinoo la. Ala maa Ala ye n na dimbaayaalu ɲaatilindi diinoo la wo ɲaama. Ala maa Ala ye i ke Ala fahamulaa ti. Ala maa Ala ye n dimbaayaalu ke karannaa ti. Ntolu maŋ futuu nak, Ala maa Ala ye n so musu kendoolu la. Musoolu minnu fanaŋ maŋ futuu, Ala maa Ala ye i so kee kendoolu la Kiilaa baa horomoo to. Seytaanoo be minnu bala, Ala maa Ala ye i la seytaanoolu bondi i bala Kiilaa baa horomoo to. Minnu be dookuu ɲinoo la, i maŋ dookuu soto, Ala maa Ala ye i so dookuwo la. Minnu be kee ɲinoo la, kee kuwo be koleyaariŋ, diŋ kuwo be koleyaariŋ i bulu, Ala maa Ala ye i so diŋo la. Minnu be jiidii kaŋ nak, i diŋolu buka baluu, waraŋ itolu faŋo buka baluu, Ala maa Ala ye i tanka jiidoo saayaa la. Ala maa Ala ye diŋolu tanka jiidoo saayaa la Kiilaa baa horomoo to. Layila kumoo horomoo to, sali ala Muhammad. Ala baraka baake, Ala maa Ala ye n naalu so kayiroo la, Ala maa Ala ye n naalu so tankoo la aniŋ barakoo la Kiilaa baa horomoo to. Moolu minnu be bataa kono nak, konkoo bataa be i bulu, i maŋ family soto miŋ be i maakoyi kaŋ. Ala maa Ala ye maakoyiri baa naa feeyaa alitolu fanaŋ ye Kiilaa baa horomoo to. Minnu ye a loŋ ko wolu le ye keemaalu soto, i ye keemaalu banta, i maŋ maakoyirilaa baa soto. Ala maa Ala ye i so moo la miŋ be i maakoyi la Kiilaa baa horomoo to. Kulloo to, Ala be a ke la i ye kulloo to, a ye naa, a ye ali buloo duŋ ali koto, ka ali maakoyi. Ali be konkoo miŋ kono, Ala si a bondi ali kaŋ Kiilaa baa horomoo to. Layila kumoo horomoo to, sali ala Muhammad. Ala baraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.